און די שיעור איז היינט אויף דף ק"ז, אונז האלטן דף ק"ו עמוד ב', ביי די ערשטע משנה, דף ק"ו עמוד ב'. איך וועל פארדעם זאגן איין קליינע הערה אויף די סוגיא נעכטן, איך וואלט איך זאל צוריק קומען צו דעם, איך וועל עס נישט מסביר זיין, איך האב נאר געוואלט פשוט אוועקשטעלן די שאלות וואס מ'האט געהאט, אונז האבן נעכטן גערעדט אז שאלות איז אייביג כדאי צו פרעגן, ווייל מ'דארף האבן די חפץ אין די מענטש ווען מ'לערנט, מ'דארף האבן די מענטש דארט. און אין אדם לומד אלא במקום שלבו חפץ, די פשט איז אז מען דארף האבן די חפץ הלב בשעת מען לערנט, מען דארף האבן די מענטש, א מענטש פרעגט נישט קיין קשיות איז איז ער נישט דא, אבער ס'מיינט נישט צו זאגן אז מען פרעגט א קשיא און מען האט נישט קיין תירוץ אז ס'איז נישט דא קיין פשט, נאר ס'מיינט צו זאגן אז מען דארף פרעגן א קשיא און לאזן אפן די א צינור צו קענען הערן אפשר אמאל א תירוץ. סאו נעכטן האבן מיר געהאט א זייער אינטערעסאנטע גמרא, איך האב נאר געוואלט מתקן זיין וואס אונז זעמיר געבליבן שווער אביסל, אונז האבן געהאט. די משנה איז געשטאנען אז דא אזא געדאנק אז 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 אויב אויב ס'איז א אויב ס'איז א מכת מדינה איז דעמאלטס קען מען יא מנקה זיין, דאס האבן מיר געהאט אין דף ק"ה עמוד ב', דארט האט זיך אנגעהויבן די משנה המקבל שדה מחבירו ואכלה חגיו או נשדבה אם מכת מדינה מנכה לו מחינקורו, און די געדאנק פון די משנה דארף מען זאגן באופן, כ'מיין די לשונות פון געוויסע ראשונים איז אז דעמאלטס איז א מקח טעות, אבער. מען קען בצדק פרעגן וואס א חילוק פון ווען ס'געשעט א אונס, אבער לכאורה די ווארט איז מער א אומדנא ווארט, כ'מיין ס'איז דא אז ס'איז דא א קאנטרעקט, איז דא א קאנטרעקט צווישן צוויי מענטשן, און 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 אין הכי נמי ווען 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 אויב ס'געשעט א אונס און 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 ס'איז נישט קיין מכת מדינה, אין געוויסע וועג לייגט מען די בלעים אויף אים אז ס'איז דיין בלעים, אזוי ווי ס'איז דיין ס'איז דיין פראבלעם, אין הכי נמי איך טראכט צו מיר אז לאמיר זאגן ס'געשעט א בליץ. געשעט א בליץ, די משנה רעדט נישט אזא זאך, געשעט א בליץ אויף די פעלד, און וועגן דעם איז געווארן חרוב, איז אפילו טאקע נאר זיין איינציגסטע פעלד, מיין איך אז מ'קען דעמאלטס זאגן אז ס'קען ס'קען אריינגיין מכת מדינה, מ'קען אנפאנגען צו טענה'ן אפשר גייט מען מיט מזלא גרם, אבער איך זאג אויב מ'גייט סתם אלס אומדנא, מיין איך דעמאלטס איז טאקע אריינגעגאנגען, און בדרך כלל גיי זיין מוכיח ס'איז א אונס, אפילו זאגן 100%, אבער אפשר ס'קען טון מער, ווען ס'איז א מכת מדינה איז טאקע נישט אויף מיך. און מיט דעם האב איך טאקע נעכטן געשמועסט אז מ'זעט אין די גמרא זייער אינטערעסאנטע זאך, אז די גמרא זאגט עס אזוי אויבן אויף היכי דמי, און די גמרא זאגט גיבט צוויי מהלכים, גיבט צוויי מהלכים, היכי דמי איז לויט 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 עולא איז די ווען די פיר פעלדער ארום דעם ווערן נשדף הייסט שוין מכת מדינה, און לויט רבי יהודה איז עס ווען די גאנצע בקעה על כל פנים איז האט מען געזאגט זעט מען די גמרא זאגט עס אזוי שטילערהייט אבער מען דארף פארשטיין אז בעצם גייט מען אוועק פון די פשוט'ע פשט אין די ווערטער מכת מדינה, מכת מדינה מיינט נארמאל ווען די גאנצע מדינה, און מען זעט אז חזל האבן טאקע א מגמה צו די אמוראים זיכער, צו מרחיב זיין די דין פון מכת מדינה, ברייטער מאכן די דין פון מכת מדינה, און אויך טאקע די גמרא עמוד ב' פרעגט טאקע, גמרא פרעגט טאקע מיתיבי אויף דעם, א קשיא אויף דעם, פון א אנדערע פון א אנדערע פלאץ וואס איז משמע מכת מדינה מיינט ממש מכת מדינה, און די גמרא ענטפערט א תירוץ, אבער די גמרא וויל אזוי אוועקשטעלן די סוגיא. און די דארפן אויך טראכטן דערפון, פארוואס ווי געלעגן זייער זייער willingness, זייער מגמה, וואס מען זעט ביי זיי אז זיי ווילן מרחיב זיין מכת מדינה, זיי פארשטייען גאנץ גוט אז מען קען מסביר זיין מכת מדינה אזוי כפשוטו, מכת מדינה, די גאנצע מדינה, וואס וואס דרוקט זיי דאס צו זאגן? איז טאמער טאמער אונז האבן מסביר געווען מכת מדינה געבויט אויף א אומדנא, קענען זיי האלטן אז ס'איז נישט מסתבר אז מסתבר פאר די אומדנא. פון א דיעל פון צוויי מענטשן, טאמער אפילו ס'איז נישט די מכת מדינה פון די גאנצע וועלט, אבער די מכת מדינה וואס מ'קען אפטייטשן אין א געוויסע מין וועג, רבי יהודה געבט א מער א geographical space ווי די מכת מדינה דארף ווערן, אין א בקעה, און basically און basically עולא קומט קומט זאגן מער א א מער א מער אזא יחסית'דיגע הגדרה, יחסית צו די פעלדער ארום, סאך א קלענערע, נאך מער מרחיב די דין פון דעם. איז קען זיין וואס ס'ליגט אונטן דעם איז פשוט די אומדנא, אז זיי האלטן אז דעמאלטס דעמאלטס זיי האלטן באמת, זיי האלטן באמת זענען דא א אומדנא, אדער אפשר קומט א אנדערע סיבה, איך ווייס נישט, איך בין נישט זיכער וואס, מען דארף אסאך מאל טראכטן וואס האט זיי געברענגט, זיי האבן זיך געקענט מסביר זיין כפשוטו אויך, זיי האבן נישט געהאט קיין שום ראיה אז, so, ס'קען זיין זיי האבן געטראכט שטארק און זיי האבן שטארק זיך מתעמק געווען אין וואס די סיבה מכת מדינה איז אנדערש ווי מ'האט פריער געזאגט, וואס איז וואס איז אנדערש פון א אונס, יא, איז איך ווייס נישט, איך זאג נאר וואס מ'דארף טראכטן דא אביסל. אבער די עיקר נקודה וואס איך האב געוואלט נאך נאכאמאל אויסשמועסן איז געווען אז די גמרא ברענגט כל מיני, די גמרא ברענגט דארט דריי איבעיות, וואס די גמרא ברענגט צוויי צדדים ביי יעדע ביי יעדע פון די צוויי איבעיות ברענגט די גמרא צוויי צדדים, און די גמרא מסביר יעדע צד, און און בעיקר די גמרא קומט מיט טענות פון איין צד איז א טענה טבעית וואס איז געשען, די אנדערע טענה איז א טענה על טבעית, צו ותגזר אומר ויקם לך, מזל דידך, און נאכן קומט די גמרא מיט אינטערעסאנטע מהלכים, אז ווען די אייבערשטער איז מעניש איינעם, אבער ער לאזט ער איבער מעט מהרבה, און מיט דעם איז די גמרא געגאנגען מיט טענות, איז. איז אביסל געווען, קודם כל די גמרא איז אביסל פרעמד, מען דארף מען דארף דאס מודה זיין, דאס איז נישט קיין typical גמרא, ס'איז נישט א typical גמרא, דאס איז נישט, בדרך כלל, basic וויל איך ארויסברענגען וואס איז נישט די typical פון דעם, וואס איז די זאך וואס איז געווען שווער, איך וויל פשוט אריינלייגן אין ווערטער, די שוועריקייט וואס איז געווען איז די ערבוב פון טעאלאגיע מיט משפט, מיט law, בדרך כלל נישט דא קיין ערבוב פון די צוויי זאכן, בדרך כלל איז מען, יעצט אוודאי ס'איז נישט ממש באופן ישיר, ווייל די פשט איז, משפט, law, דארף זיך מתייחס זיין צו א מציאות, און אונז וויל מיר אוועקשטעלן די מציאות, so דארט אונז וויל מיר דא אין די מציאות ווען אונז וויל מיר עס אוועקשטעלן, ברענגן אונז אריין טעאלאגישע ideas דורך דעם אוועקשטעלן די מציאות. די אמת איז אז זייער אסאך מאל מאכט עס טאקע sense אריינצוברענגן טעאלאגישע ideas אוועקשטעלן די מציאות, ווייל אסאך מאל ווייסן אונז טאקע נישט די מציאות, וואס אונז ווייסן מיר איז אסאך מאל ווערט גע shape ט דורך religious ideas און אזעלכע מיני זאכן. so זאג, ס'איז נישט ממש פארמישט אריין ממש משפט מיט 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 טעאלאגיע, אבער. אבער ווייל די טעאלאגיע קומט מער אריין אוועקשטעלן וואס דא איז געשען, מען זאגט אזוי ווי, אבער ווי נישט ווי, ס'נישט דא וואס צו רעדן אז דאס איז א פרעמדע גמרא פאר אונז, בדרך כלל איז איז אין גמרא איז עס צוויי איז עס צוויי איז עס צוויי מרחבים, זאגט אזוי ווי, ס'דא א מרחב וואס איז דן פון טעאלאגיע, אגדה, און ס'דא א, און אפילו ווען ס'קומט אריין אינמיטן א סוגיא, אבער ס'וויל זאגן די רוח פון די סוגיא, אבער ס'ברענגט נישט אריין די טעאלאגיע, ס'ברענגט נישט אריין די אגדה, די מחשבה, און די דיון פון די הלכה אליינס, ווען מ'דן אין די אין די אין די אין די אין די actual די actual, מ'רעדט דא פון א contract, יא, מ'דא דן דיני חוזים, דינים פון א contract, און מ'ברענגט מיר אריין דא theology אזוי ווי אוועקצושטעלן מציאות'ן כלפי די contract, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, און דאס איז די זאך וואס מאכט אביסל אזוי ווי uncomfortable איינער וואס וואס איז שווער צו פארשטיין וויאזוי קען זיין מ'ברענגט אריין זאכן מיני מחשבות, און דער האט טאקע געזאגט אז ס'איז דא א פלאץ צו די טענה, און ס'האט טאקע געוויזן אז די אור שמח ר' מאיר שמחה טאקע איז מוכיח פון די גאנצע סוגיא א יסוד, אונז האבן געזאגט מ'קלערט א יסוד, ווען א מענטש האט א ספק צו זיין מכת מדינה צו נישט, מענטש האט א ספק צו זיין מכת מדינה צו נישט, אויף וועם ליגט די burden of proof? איז די פשט איז אז בעצם איז ער מחיוב נאר האט א exemption פון מכת מדינה, אדער די פשט איז ניין, אז ווילאנג די מ'שטעלט נישט אוועק אז ס'איז נישט קיין מכת מדינה, איז האסטו נישט אוועקגעשטעלט זיין חיוב, און מיין המוציא עליו הראיה. איז ר' מאיר שמחה זאגט פון די סוגיא זעהט מען ניין, אז בעצם איז ער מחיוב, ער קען זיך exempt ן מיט א מכת מדינה, און די exemption דארף זיין אזוי שטארק די burden of proof אויף 100%, מילא אלע מיני, אפילו אזעלכע מיני אינטערעסאנטע טעאלאגישע טענות קענען אריינקומען, ווייל אפילו איז דא 1% אזוי ווי כאילו אז איך קען טענה'ן אזוי איז געווען, איז עס שוין גענוג צו קענען צו קענען זאגן האסט נישט גע prove ט 100% אז דו האסט די פטור. עס איז זייער אינטערעסאנטע מהלך פון ר' מאיר שמחה, וואס מ'זעט אז ער האט די קושיא אביסל צו פארשטיין די סוגיא, ס' bother ט אים די סוגיא, וואס איך האב געזאגט, ווייל עס איז א אינטערעסאנטע סוגיא, נישט וואס צו רעדן, ס'איז א אינטערעסאנטע סוגיא. איז און שפעטער נאך מער, שפעטער גייט מען אריין ווען ער קען זיך פארלאזן טוהן א ניסא רבה, ניסא זוטא, גם את הדוב וגם את הארי, יא הערשי? ס'האט מיר געהאט נעכטן. עס איז זייער אינטערעסאנטע זאך, ס'איז נישט נארמאל, איך וויל ארויסברענגען, ס'איז וויכטיג ארויסצוברענגען, מען זעט נישט נארמאל אין די גמרא אזא זאך, מען זעט אין די גמרא אסאך מאל אינמיטן א סוגיא קען אריינקומען א אגדתא, וואס אסאך מאל מיינט מען עס איז סתם דרך אגב, איך בין נארמאל בין איך אייביג פארנומען מען לערנט די סוגיא, ניין ס'איז נישט דרך אגב, אסאך מאל קומט עס ממש ארויסברענגען די געדאנק אין די גאנצע סוגיא, אבער מ'זעט נישט, אבער ס'קומט נישט משפיע זיין דירעקט אויף די הלכה, ס'קומט משפיע זיין אויף די רעיון, די געדאנק, דירעקט ווען דו האסט די legal שאלה, די legal זאך, אריינצוברענגען theology איז זייער א אינטערעסאנטע זאך, יא, שטעלט זיך פאר, כ'וועל נאר געבן די משל, אזוי שטעלט זיך איינער קומט אין court, און קומט אריין אינמיטן די court, קומט מיט theologies, אפילו היינט אין בית דין, לאמיר רעדן אין בית דין, קיינער נישט אריינקומען, אבער אוי לא די חובות הלבבות קומט דאס און אזוי, ס'איז נישט, פארוואס ווייל ס'איז נישט אמת? ניין, ס'איז דא איין פלאץ פאר theology, דא למשל law, מ'טוט יעצט אין law. און ס'איז דאך דאס אינטערעסאנטע זאך, און למשל, און אזוי ווי איך האב געזאגט, האב איך געזאגט אביסל ווי דער שמח טרייט זיך עצות צו געבן, איך האלט דאס איז זיין קושי, אבער למעשה איז שמח נישט פשוט ווייל די שוים זעט נישט אויס אזוי, ווען דעם דארף מען זאגן יא אביסל גיין אנדערש, זאגן אז ס'איז יא עפעס א ריכטיגע דיון, לויט דער שמח מאכט ער די דיון זייער שוואך, ווייל ער זאגט okay ס'איז גענוג אז דו האסט 1% אזוי, דו קענסט טענה'ן אזוי, ס'קען דען ווען זיין אזוי ממילא איז שוין גענוג. איז אבער זעט נישט אזוי אויס אין די גמרא, אמאל זעט אויס מער serious די דיון פון די גמרא האב איך נעכטן געטענה'ט, אבער. לכאורה דאס די ר די חתם סופר אין סימן נ א ווען מ'ארבעט דברי קבלה און דברי הלכה איז קליין. ס'איז ממש אזוי ווי למשל אויף דעם ממש זאגט די חתם סופר איינער וואס מישט אויס דברי קבלה מיט דברי הלכה איז קליין, ממש די גמרא זעט ממש קעגן דעם די גמרא, אבער איך זאג די חתם סופר איז גערעכט בדרך כלל זעט מען נישט אין די גמרא, זייער גוט געזאגט, בדרך כלל זעט מען נישט אין די גמרא זעט מען ממש א separation יא, separation between אין state, איך וויל נישט זאגן להבדיל ווייס איך מיין איך וויל נאר ארויסברענגען די געדאנק, יא מ'זעט נארמאל א separation וואס איז וויכטיג separation. ווייל טעאלאגיע איז א זאך זייער שווער, עס אריינברענגען הלכה איז אוממעגליך, און דאס איז אינטערעסאנטקייט אין די גמרא. so איך וויל נאר ספעציעל זיין איין נקודה נאר, ווען מען קוקט גוט אין די גמרא, זעט מען אז די גמרא איז נישטא קיין נעמען, די גמרא איז נישטא קיין נעמען, און ממילא זעט מיך מער אויס אז די גמרא איז איינע פון די גמרות, מען רופט אן די סתומות די גמרות, מען רופט עס סתמיות, ס'איז די גמרא וואס באלאנגט צו די סתומות, וואס דאס איז אנגענומען אין מחקר אז די סתומות זענען דרבנן סברוה, נישט אז דרבנן סברוה. איז אזוי ווי די לשון פון די אור השמח האבן געשמועסט אז אויף אז ער זאגט אויף א שטיקל גמרא ס'איז די גאונים זאגט ער אבער די. גאונים דארף מען אויך פארשטיין, אונז האבן שוין געשמועסט פון וואו ס'קומט, ס'קומט בעצם פון א רמב"ן, יא, דא אונז האבן שוין גערעדט, אבער בסופו של דבר, בסופו של דבר דארף מען עס אויך פארשטיין, אבער איך וויל נאר זאגן, ס'איז נישט די גמרא, זאגט טאקע, קודם כל די ראיה איז פון דעם אליינס, ווייל ס'איז נישט די סגנון פון די גמרא, דאס וויל איך ארויסברענגען, ס'איז נישט די סגנון פון די גמרא, יא, ס'איז, און ממילא, ממילא אפשר קען מען טאקע זאגן אז דאס איז טאקע די רבנן סברוה. Okay, דאס איז געווען אן הערה, כ'האב געוואלט געבן א שטיקל השלמה. אויב איך ווייס נישט וואס מיטגעהאלטן, צו געבן א שטיקל השלמה אויף די נושא וואס האבן זיך נעכטן געמוטשעט. Okay. יעצט לאמיר גיין בסייעתא דשמיא אנפאנגען די המשך, און אונז הייבן אן די משנה דף ק"ו עמוד ב'. זאגט די משנה אזוי, המקבל שדה מחבירו בעשרה כור חיטים לשנה, א מענטש איז זיך מקבל, ער נעמט פון זיין חבר, יעצט רש"י רעדט אויס אז מען רעדט דא בחכירות, באלד גיין פארוואס עס קען נישט זיין בקבלנות, אבער ס'האט געשמועסט א גאנצן צייט רש"י מסביר, רש"י זאגט איך גיי מפרש זיין יעדע משנה, ווייל אויב ס'רעדט זיך בקבלנות האלט רש"י קען זיך נישט רעדן בחכירות, אויב ס'איז בחכירות קען נישט זיין בקבלנות, אזוי אזוי די גמרא זאגט בשם ר' פפא דף ק"ד, רש"י זאגט איך גיי מפרש זיין יעדע פלאץ, איז קודם כל רש"י שטעלט אוועק די משנה רעדט מען בחכירות, באלד זען וואס קען נישט רעדן בקבלנות, אבער וואס שטייט אין די משנה? חכירות מיינט וואס? חכירות מיינט אזוי ווי א געהעריגע שוכר, איך דינג פון דיך א חפץ, איך דינג פון דיך דיין פעלד, און איך דינג פון דיך א פרייז, נאר וואס דען, די חילוק איז פון פון געהעריגע שכירות איז אז איך מאך אפ צו צאלן מיט געלט, מה שאין כן דא מאך איך אפ צו צאלן כאילו א פראצענט פון די פירות, אבער ס'איז עד כדי כך אז ס'איז בעצם א שכירות, און די פראצענט פון די פירות איז איז אז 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 אפילו די שדה געבט נישט ארויס גארנישט, דארף ער קויפן פון די שוק, ס'איז נישט אזוי ווי אריסות וואס ער איז א שותף, איז א שותף אין די א שותף אין די זאך, יא? איז על כל פנים, איז אויף דעם שטייט אין משנה אזוי. המקבל שדה מחבירו בעשרה כורים חיטים לשנה, אז איינער נעמט זיך אונטער אז ער גייט צושטעלן צען כור חיטים אויף א יאר, דאס גייט ער צושטעלן, און דאס איז געווען דאס איז געווען די דאס איז געווען די חכירות, יא, איז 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 און וואס איז געשען איז למעשה ולקתה, למעשה די די פעלד איז איז געשלאגן געווארן, בקיצור די quality פון די חיטים איז זייער שוואכע quality, ס'האט געוואקסן אבער עס איז נישט נישט די פון געהאט אין פאריגע שיעור אויך לחגב, עס איז געשלאגן געווארן, עס איז די quality איז א שוואכע quality, אויף דעם נותן לו מתוכה, איז די חוקר האט רעכט צו געבן דעם מחכיר פון די חיטים זיך אויסגענומען, אפילו עס איז נישט געוואקסן עפעס מורא'דיג, און ער קען נישט זאגן געב מיך בעסערע חיטים, ניין, למעשה די deal איז געווען אז איך קען דיך געבן 10% פון די פון די פון די זאך, די חידוש איז הגם בעצם אין א געוויסע מין וועג איז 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 טאמער ס'וואקסט נישט בכלל דארף ער ברענגען מן השוק, אז ס'האט נישט צו טון, אבער למעשה האב איך דאך אפגעשמועסט כאילו officially די deal איז 10% פון דעם, נאר וואס דען ס'ארבעט איז אין א אופן נישט פון א שותפות, ממילא בין איך מחיוב אפילו דו האסט נישט ארויסגעברענגט גארנישט פון די זאך, יא אבער אבער פיין אבער למעשה איך האב רעכט צו געבן פון דעם ווייל איך האב אויך געמאכט אז איך קען בעצם געבן פון די פעלד, און אפילו די אפילו ס'איז אויסגעקומען שוואכער, שוין. זאגט ער ווייטער, היו חיטים יפות לא יאמר הריני לוקח מן השוק אלא נותן לו מתוכה. און פשט אין אנדערע ווערטער, דער תנא זאגט אז ס'גייט ביידע וועגן, ס'גייט אויך לאמיר זאגן ס'איז זייער גוטע חיטים, קען יענער נישט זאגן איך וועל דיר געבן חיטים מן השוק, ווייל די תירוץ איז אפילו טאקע האבן געשמועסט אויף וואס אז בעצם מען דארף אים געבן מן השוק אויב ס'איז נישט דא, אבער אוודאי אז דא דא א געוויסע condition א געוויסע תנאי א געוויסע אפמאך יא, לאמיך ארויסברענגען די נקודה, יעצט פארשטיי מיר למשל אין די צוויי מענטשן אן קענען חושן משפט אן קענען law, צוויי מענטשן, איך גיב דיר די פעלד און דארפסט מיר געבן פאר דעם צען כור חיטים פון די פעלד, יעצט אוודאי איז א פשוטע שכירות און נישט קיין שותף יא, יעצט איך וויל נישט זיין איך בין נישט קיין שותף מיט דיר יא, אבער דאס אליינס אז איך האב געזאגט נישט נישט איך בעט דיך געלט איך בעט דיך פון די פעלד מיינט אז איך קען באשטיין צו האבן פון מיין פעלד עפעס וויל נאך נאך בלייבן מיין פעלד, נאר וואס דען היות ס'איז בעצם שכירות איז אפילו ווען ער האט נישט אין די פעלד דארף ער עס געבן, אבער דא זאגט די משנה okay אבער ווען ס'איז דא סיי לרע און סיי לטוב אין ביידע וועגן יא קען ער דאס געבן, פארשטייט זיך די משנה קען נישט רעדן ביי קבלנות ווי רש"י זאגט, ביי קבלנות פארשטייט זיך ער איז אייביג א שותף וואס די מצב איז יא ס'איז נישט קיין דארט איז נישט קיין חידוש דארט איז ביי קבלנות דארף די משנה נישט לאזן בכלל הערן, ס'איז אמת, ווייל דארט, אבער דארט איז פשוט ווייל יעדער איינער איז זוכה אין זיין חלק, און איז מחויב צו געבן די חבר די אנדערע חלק, און געענדיגט, די אנדערע חלקים, יא, די אנדערע חלק. נישט אז די דין פון די משנה איז נישט אמת ביי קבלנות, אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין חידוש ביי קבלנות, די כללות איז דבר פשוט, ס'איז א שותף, ס'איז א שותף, שותף איז א שותף, וואס ס'איז, עס גייט sour גייט עס sour, ס'גייט גוט גייט עס גוט. אבער, אבער דא דא רעדט מען ביי נישט קיין שותף, יא, דאס איז, דאס איז די נקודה פון די משנה. שוין, זאגט די גמרא. ההוא גברא ס'איז געווען א מענטש דקביל ארעא לאספסא איז לאספסתא וואס טייטש אז ער האט מקבל געווען די פעלד די קרקע פאר חכירות אבער אויפן זאך צו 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 וואקסן זאל וואקסן אספסא אספסא איז שחת איז תבואה וואס מ'געט צו עסן פאר בהמה יא און און עס וואקסט שנעל מ'קען עס שוין שניידן נאך א חודש מ'ווארט נישט ביז די תבואה ווערט אינגאנצן progress ביז ס'איז ראוי פאר מאכל אדם איז. ועבדא אספסתא און טאקע אזוי געווען און ער האט טאקע מצמיח געווען די פעלד ס'איז געווען שחת. נאכדעם וואס ער האט אראפגעשניטן די שחת בסוף פון די דרייסיג טעג, ווייל אזוי ווי איך האב געזאגט יעצט אז די גמרא זאגט דאך אין בבא בתרא אין דף כ"ח עמוד ב' דארט ביי די פרק ח' הבתים איז א שחת שניידט מען אפ סוף פון דרייסיג טעג פון ווען ס'וואקסט, יא, איז איז ער געגאנגען האט זיך נאך געהאט צייט איז חרש האט ער אויפגעאקערט די פעלד וזרע בשערה און ער איז געגאנגען ער האט זורע געווען אנשטאטס גיין זורע זיין שחת האט ער זורע געווען האט ער זורע געווען שעורים, גערשטן, שוין. איז ולקה הני שערי, למעשה דאס גערשטן איז געשלאגן געווארן, ס'איז געשלאגן געווארן, איז איז שלחה רב חביבא מסורא דפרת, האט רב חביבא פון פון סורא וואס איז געווען נאנט צו די נהר פרת, יא, רשי מיינט רשי ברענגט ארויס אז ס'איז נישט די געהעריגע סורא, וועגן דעם רופט מען עס אן סורא דפרת, דא די געהעריגע סורא ווי רב האט געוואוינט, דאס איז געווען א אנדערע סורא, און מ'האט עס גערופן, וועגן דעם באצייכנט די גמרא אויס ס'איז סורא וואס. נישט די, ס'איז נישט די סורא סתם וואס שטייט אין שס, ס'איז די סורא וואס איז לעבן נהר פרת, okay, איז האט ער געשיקט לקמיה דרב הונא פאר רב הונא, כי האי גוונא מאי, וואס איז די הלכה אזא מין פאל, וואס איז די הלכה, יא, דיין רבינו, וואס איז די הלכה, וואס איז די שאלה, איז איז וואס איז די שאלה, כי האי גוונא מאי, איז וואס איז די שאלה, די שאלה איז אזוי, כי לקתה נותן לו מתוכה דמי, איז עס דומה צו די פאל פון די משנה אז אפילו עס איז געשלאגן געווארן קען ער געבן פון וואס איז ארויסגעוואקסן אין די פעלד, או לא. איז אדער ניין אז אז למעשה ער האט אים נישט פארדינגען צו גיין זורע זיין שעורים ער האט עס פארדינגען גיין זורע זיין אספסה איז ער קען אים נישט געבן יעצט פון די שעורים איי זאגן ס'האט זיך געוואקסן פון דיין פעלד אבער דאס איז נישט געווען וואס מ'האט אפגעשמועסט אמר ליה האט ער אים געזאגט מי דמי ס'איז עפעס גלייך האט רב הונא געזאגט רב חביבא התם ביי די משנה האט האט מען זיך חוקר געווען צו עס איז זורע זיין חיטים איז לא עבדא ארעא שליחותא דמרא די קרקע האט נישט געטון די שליחות פון די בעלים די קרקע האט נישט געטון די שליחות אין אנדערע ווערטער ס'האט נישט, נו, ער קען ווייטער געבן פאר די בעלים, דאס איז זיין הפסד, כאילו עס איז דאך זיין פעלד, באט איך, אבער הכא דא, עבדא ארעא שליחותא דמרא, ס'האט געטון, ס'האט געטון די שליחות, ס'האט געוואקסט שחת, און ער וואלט זורע געווען נאכאמאל שחת וואלט עס געוואקסן גוט, און ער איז געגאנגען און האט זורע געווען שעורים און מקלקל געווען, מילא דארף נישט בעלים פארלירן פון דעם, מילא ביי אזא מין אופן דארף ער טאקע ברענגען פון די גאס דארף ער ברענגען שעורים. ציילט די גמרא ההוא גברא, זעלבע מעשה, ענדליכע מעשה, ההוא גברא דגבי פרדס מחבריה, מקבל געווען א פרדס, רשי זאגט דאך פריער אז בדרך כלל שטייט פרדס מיינט עס רימונים, יא פרדס רימונים, יא, ספר פון די רמק, פרדס רימונים, אבער בדרך כלל פרדס מיינט רימונים, כרם מיינט ענבים, אבער רשי זאגט שוין אויך אז פרדס קען אויך מיינען, נישט דא, פרדס קען אויך מיינען ענבים, מען קען אנרופן אויף ענבים פרדס אויך, אבער כמובן דא מיינט עס טאקע ענבים, טרויבן, א מענטש האט א מענטש האט מקבל געווען א פרדס פון זיין חבר, א כרם פון וויין, דארף זיך וויסן וואס שטייט נישט כרם, על כל פנים איז דער קבל פרדס מחבריה בעשר דני חמרא, אז ער, וואס? What? Maybe it's Aramaic, אין Aramaic איז די זעלבע ווארט, maybe כרם און פרדס, no? דאס גאנץ גוט, קען זיין. קען זיין ביסט גערעכט טאקע, אז דאס איז די אראמישע ווארט, ווייל כרם איז לשון קודש, דאס איז די אראמישע ווארט. קען זיין, קען זיין ס'איז א גוטע, קען זיין. על כל פנים, ההוא גברא דקבל פ פ, ביסט גערעכט, ניין ס'איז נישט קיין אראמישע ווארט, ווייל פרדס שטייט אויך אין פסוק אויכעט, יא. אבער רשי זאגט מ'דארף דא גורס זיין פרדסה? אהא, כ'הער, אינטערעסאנט. קען זיין, קען זיין, קען זיין ביסט גערעכט. על כל פנים, איך ווייס נישט צו טון, א סעקונדע נאך, איין סעקונדע נאך, איין סעקונדע נאך. אה. יא, איז די פשט איז אז ההוא גברא דקבל פרדסא מחבריה בעשר דני חמרא תקיף הוא חמרא איז למעשה די וויין איז די וויין איז נחמץ געווארן שוין געווען אין די פאס איז שוין נחמץ געווארן סבר רב כהנא למימר היינו מתניתין אז לקתה נותן לו מתוכה און ער קען אים געבן די עסיג אמר רב אשי ניין מי דמי התם לא עבדא ארעא שליחותא עס האט נישט געטוהן די שליחות, עס האט זיך חוקר געווען פאר זורע זיין חיטים, ס'זאל אויסקומען די שוואכע חיטים, אבער הכא דא עבדא ארעא שליחותא, ס'איז געווארן נחמץ שוין שפעטער, עס איז אין דער פאס, דאס איז נישט, ס'גייט נישט לעולם ועד, ווילאנג ס'האט עפעס צו טוהן ווי דו קענסט זאגן די ארעא האט נישט געטוהן שליחותא, קענסטו זאגן okay, listen, מ'האט אפגעמאכט צו געבן פון דעם, דאס איז דאס איז ווי דו deserve סט צו באקומען. זאגט די גמרא, מודה רב אשי בעינבא דקדים, אויב די טרויבן איז ווערעמיג געווארן נאך נאך וואס מ'האט עס אראפגענומען פון די כרם, אבער עס הייסט נאכנישט מ'האט נישט געענדיגט די פראדוקט, אוודאי דעמאלטס איז עס יא ובשדה שלקתה באומריה, אדער די בינטלעך תבואה איז געשלאגן געווארן ווען עס איז נאך געווען בינטלעך, און נאך פאר מ'האט עס מ'האט געענדיגט די גאנצע process פון דעם, אוודאי דעמאלטס דארף ער נישט ברענגען אנדערע פון די גאס נאר ער קען געבן דאס. שוין, זאגט די הייליגע משנה ווייטער, זאגט די משנה, המקבל שדה מחבירו, איז איינער איז מקבל א פעלד פון זיין חבר לזרעה שעורים און ער זאל זורע זיין שעורים ווי רשי זאגט דא און רשי מען באלד זעהן אין רשי פארוואס אבער רשי זאגט דא אז די משנה רעדט זיך ביי חכירות אזוי ווי רשי זאגט יעדע משנה גייט רשי מסביר זיין רשי זאגט די משנה רעדט מען ווייטער ביי חכירות מענטשן באקומען א פעלד פון זיין חבר ביי חכירות און די deal איז געווען לזרעה שעורים דו גייסט אנזייען שעורים גייסט אנזייען שעורים. לא יזרענו חיטים, האט ער נישט קיין רעכט, ס'איז נישט ריכטיג אז ער האט נישט קיין רעכט צו גיין זורע זיין חיטים, יא? פארוואס? ווייל חיטים איז נעמט מער פון די קרקע, חיטים איז מער מכחיש די ארעא, יא? און ממילא האט ער נישט קיין רעכט. חיטים יזרענו שעורים, פארוואס? ווייל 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 חיטים מעג ער נישט, ווייל חיטים איז מכחיש די קרקע מער פון די שעורים, אבער ער מעג מאכן שעורים, ווייל אז ער קען חיטים קען ער אוודאי גיין קען ער אוודאי גיין איינזייען שעורים אנשטאטס דעם. רבי שמעון גמליאל אוסר, רבי שמעון גמליאל אסר'ט, ניין, אז אפילו שעורים בעצם שוואכט ווייניגער אפ די קרקע, איז ער האט נישט קיין רעכט, ער האט מקבל געווען א קרקע צו זרייען זיין חיטים, מוז ער זיך האלטן צו וואס מען האט אפגעשמועסט, און ער קען נישט breach ן די contract, און אזוי ווי, יא? שוין. דאס איז געווען די דאס איז געווען די contract, זעלבע זאגט די גמרא, זאגט די גמרא תבואה, אויב האט זיך אונטערגענומען תבואה, לא יזרענו קטניות, ווייל קטניות איז זעט אויס איז מער מכחיש די קרקע, קטניות יזרענו תבואה, ווייל ס'איז פארקערט, יא, רבי שמעון גמליאל ווייטער איז אוסר, רבי שמעון זאגט מ'קען נישט מאכן קיין changes, ס'איז דא די contract פונקטליך וואס ס'איז, מ'קען נישט מאכן קיין changes, און ס'דערמאנט זיך אביסל די סוגיא אין בבא קמא, מעביר על דעת בעל הבית, גזלן, ר' מאיר, אפילו ווען ס'איז נישטא קיין עכטע reasoning, דאס איז, בעצם ס'איז זייער ענדליך, מ'קען אפילו צוזאמשטעלן די סוגיות, אבער לאמיר קודם זען די סוגיא דא. על כל פנים דאס איז מחלוקת פון רבי שמעון גמליאל מיט תנא קמא, איז דא איז אזוי די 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 ווי הייסט נאך איז לאמיר זען די גמרא, לאמיר זען וואס די גמרא זאגט קודם, זאגט די גמרא אזוי, אמר רב חסדא, מאי טעמא דרבי שמעון גמליאל, וואס איז די טעם פון רשבג, וואס איז זיין טעם, זאגט די גמרא, דאס שטייט אין פסוק אין ירמיה, אויף אחרית הימים שטייט, אונז זאגן מיר עס שוין יעצט, אבער אבער באמת דאס דאס די נבואה איז א נבואה אין צפניה, איז אויף אחרית הימים, אבער די גמרא נוצט עס אייביג אזוי ווי, אבער שארית ישראל יא, די גמרא וויל אונז זאל מען זיין אחרית הימים אידן, דאס איז די תירוץ, די גמרא וויל אונז זאל מען לעבן אחרית הימים, די גאנצע סיבה מ'איז נישט אין אחרית הימים איז ווייל מ'לעבט נישט באחרית הימים, ווייל די גלות איז נישט דא, די גמרא וויל אונז זאל מען זיין אחרית הימים אידן, הערסט רבי יואל? איז די פסוק זאגט אין צפניה שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו חזק ולא ימצאו בפיהם לשון תרמית, ממילא שטייט רב חסדא דו האסט זיך אונטערגענומען צו גיין איינזייען א געוויסע מין, קומסטו מיט א תורה אז די מין שוואכט נישט אפ, פארקערט, ניין, א דיעל איז א דיעל, ס'זעהט אויס כזב ותרמית אויב מ'גייט נישט לויט ווי מ'האט אפגעמאכט די דיעל, און מ'דארף זיך האלטן צו דעם, מ'דארף זיך האלטן צו דעם, יא מ'דארף זיך האלטן צו דעם. אינטערעסאנטע זאך האבן געשמועסט אמאל, די פסוקים זענען דאך בעצם פסוקים פארוואס מ'האט געזעהן, מ'האט עס געזעהן אין די סוגיא פון פרק הזהב, לגבי לגבי צוריקציען, זיך נישט האלטן מיט די ברכו, און אבער מ'האט געזעהן אבער ס'האט נישט געברענגט די פסוקים גענוג אז זאל עס אריינגיין אין law, ס'איז נאר געווען א שיינע רעיונות, אבער על פי על פי די הלכה ווילאנג דו מאכסט נישט קיין קנין קענסטו צוריקציען, יא. אבער עס זעט אויס אז מען קען יא אריינברענגען די פסוקים דארט ווי כ'האב א קנין, און צו זאגן אז מען דארף זיך האלטן צו די תנאים פון די קנין, דארט קען מען יא נוצן שארית ישראל לא יעשו עוולה, אינטערעסאנטע זאך, און אזוי זעט מען פון די גמרא. וואס איז אינטערעסאנט, ווייל דאס האט מען שוין אמאל גערעדט דערפון, פארוואס טאקע האבן חזל געזען, חזל האבן דאך געקענט אפמאכן פונקט אזא התחייבות וואס זאל אויך קענען מחייב זיין, וואס מ'זאגט נאר א קנין. משמעות קען זיי האבן א פראבלעם מיט זיין מחויב צו יענעם, עבדים ולא עבדים לעבדים, מ'קען, מ'דארף טראכטן, ס'איז א אינטערעסאנטע שאלה. אבער זעט אויס דא האבן זיי יא, דא איז דאך דא א קנין, יעצט יעצט אז זאלסט האבן conditions אין די קנין קען יא זיין געבויט אויף שארית ישראל לא יעשו עוולה, ס'זאל זיין מין געדאנק, אזוי זעט אויס אין די גמרא. זעט די גמרא ס'קען נישט זיין די הסבר, די גמרא ברענגט, אונז האבן שוין געהאט די. וואס איז אנדערש ווי די גמרא אויבן אז ער וואלט געדאווענט? וואס? וואס איז אנדערש ווי די גמרא אויבן? אפילו ס'איז א חילוק אין חקלאות און הבראות, אבער טאמער ס'איז געווען א דיעל, ער קען זאגן פארדעם האב איך געדאווענט, פארדעם האב איך נישט געדאווענט. דו פרעגסט דו ענטפערסט? ניין איך זאג כאילו זאגסט וואס איז די סיבה פארוואס מען קען טוישן וואס זאל איך טון וואס זאל איך טון יואלי ביסט געקומען א צען מינוט שפעט כ'האב גערעדט אביסל באריכות אין די גמרא כ'האב געזאגט איך האב משהו איך האב גערעדט אפאר מינוט צוריק אין די גמרא די גמרא איז א שווערע גמרא but עס קען אויסהערן נאכאמאל זאגט די גמרא אמר רב חסדא מאי טעמא דרבי שמעון גמליאל ס'שייך אז okay so פרעגט די גמרא א קשיא די גמרא וויל טענה'ן דאס קען נישט זיין פשט אין רשבג ווייל די גמרא האט א קשיא אויף דעם און די גמרא ווייזט אז אז ער האלט נישט אז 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 מ'קען נישט breach ן וועגן שארית ישראל, און אזוי ווי זיי האבן געשמועסט אז ער האלט נישט פון שארית ישראל, אבער האלט יא. ס'איז א חידוש עפעס אריינצוברענגען די זאך אז עס זאל אז אז די די געדאנקען נאך צו אחרית הימים געדאנקען, אבער אפילו ס'איז נישט אחרית הימים, זאל די געדאנקען משפיע זיין ווען אונז ווייסן מיר חזל זאגן אז דיבור איז נישט קיין מחייב עכט יא, אזוי ווי מ'זאגט און וואלסט דאך געקענט בויען אלעס אויף דעם יא, ס'איז נאר דא מי שפרע אין דעם. Okay, אבער די גמרא פרעגט א קשיא, לאמיר זעהן, די גמרא פרעגט מיתיבי, און דאס האט מען שוין געהאט, די ברייתא האט מען געהאט אויף ע"ח עמוד ב', דאס האבן מיר גערעדט דערפון באריכות. כ'וועל נישט איבערגיין, מקבעת פורים, אויב מ'האט צוזאמגענומען געלט פאר פורים, די גבאי צדקה האבן איינגענומען צוזאמגענומען געלט צו קענען צוטיילן טיילן פאר די עניים פאר פורים, איז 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 קען מען נאר נוצן לפורים, נאר פאר פורים, מ'קען עס נישט נוצן פאר אנדערע צוועקן. און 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 מ'דארף עס אויסנוצן פאר פורים, ס'איז נישט, מ'קען עס נישט נוצן פאר אנדערע צוועקן, אנדערש ווי צדקה נארמאל קען מען יא משנה זיין, פורים איז אנדערש, אויף דעם גייט מען ארום, אונז וועלן יעצט נישט אריינגיין נאכאמאל אין די שמועס, ואין מדקדקין בדבר, און פשט איז און מ'געט בהרחבה געבט מען פאר די עני לערנען רוב ראשונים פשט, רש"י און רוב ראשונים, תוספות, און אנדערש מ'דארף נישט מדקדק זיין פונקטליך דארף עס קאסט אים א קאסט אים א סעודה אזוי אזוי, מ'געבט ברייט, מ'געבט ברייט, מ'געבט לארדזש ווי מ'זאגט אזוי ווי אקעי, און אונז האבן געזען אז דער רמב"ם, ווי דער רמב"ן ברענגט עס אראפ דארט אויפן פלאץ דארט אין סוגיא דף ע"ח, ער לערנט ניין ואין מדקדקין בדבר מיינט אויף די זהות פון די מענטש, די אידענטיפיקעישן, פורים איז כל הפושט יד נותנין לו, ברענגט דער ירושלמי, כל הפושט יד נותנין לו, דארט האט מען געזען די טעמים פון דעם, על כל פנים אבער דאס איז די געדאנק, אין מדקדקין בדבר, יא, ואין העני, אבער ואין העני רשאי ליקח מהן לצורת סנדלו, דאס דארף זיין געמאכט נאר פאר סעודת פורים נישט פאר קיין אנדערע זאכן, אלא אם כן התנה במעמד אנשי העיר, אויב אויב מען נעמט זיך אויס מעמד אנשי העיר וואס זיי קענען כאילו געבן די רשות, מעמד אנשי העיר זענען די רעפרעזענטעטיוו פון די שטאט, זיי זענען די בעלי בתים פון די שטאט, שפעטער געווען אין יוראפ געווען ראשי קהילה, עפעס איז די געדאנק, טובי העיר, אזא סארט מין זאך, דברי רבי יעקב שאמר משום ר' מאיר, די זאכן גראדע, ס'איז זייער שיינע פתיחות אריינצוברענגען צו בבא בתרא, אפאר סוגיות געווען היינט, די גאנצע זאך פון מעמד אנשי העיר, מיט טובי העיר, שותפים, יחיד, לאמיר פארשטיין, גאנץ בבא בתרא טו סאם איט אפ איז. די פרט שייכות מיט די כלל, כלל קען מיינען צוויי שותפים, כלל קען מיינען א גרעסערע באדי איז אויכעט, אבער די די באלאנס צווישן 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 די פרט און צווישן זיין יחס צו די כלל, יא, און צווישן זיי איז אויך דא די טובי העיר און די אלע זאכן, על כל פנים איז דברי רבי יעקב שאמר בשם ר' מאיר אז וואס? אז אז. אז רבי יעקב זאגט בשם ר' מאיר, בשם ר' מאיר יא, ורבי שמעון גמליאל מיקל, ער איז מיקל, אז אפילו מ'האט זיך נישט אויסגענומען קען מען נוצן פאר אנדערע זאכן, זאגט די גמרא, זעה איך פון דעם אז ער איז נישט אזוי מקפיד זאל גיין פאלאוען ממש אזוי ווי וואס מ'האט אפגעמאכט אזוי ווי, און ממילא זאגט די גמרא קענסט נישט קענסט נישט מסביר זיין אז ער האלט אז וועגן שאר ישראל לא יעשה עוולה, אינטערעסאנטע צושטעל, אבער אזוי זאגט די גמרא צושטעל, ממילא זאגט די גמרא איז. סאו ממש די די קויפן די סענדל וואטעווער איז אזוי ווי יעשה עוולה. זאג איך, עס איז אינטערעסאנטע זאך, אבער איך וואלט עס אפשר געקענט מחלק זיין, די גמרא איז נישט מחלק, די גמרא האלט אז עס איז אבוויעסלי איווען, אויף דעם זאגט די גמרא, אמר אביי זאגט אביי אזוי, ממילא ציט די גמרא צוריק, ס'טאקע דא גרסאות מ'איז גורס אלו, דער טעם פון רבי שמעון בן גמליאל איז נישט געבויט אויף דעם, נאר די טעם פון רבי שמעון בן גמליאל איז, ווייל ער האלט ס'דא א געהעריגע דזשאסטיפיקעישאן צו דעם, די טענה איז געווען אז וואס? וואס איז געווען די שאלה? שאלה איז געווען, ווארשיינליך אויב איך מאך עס נאר סך הכל. פארקערט איך שוואך עס ווייניגער אויף, וואס איז די אנדערע פראבלעם? דאס האלט תנא קמא. זאגט ער ניין, ווייל ס'איז דא א געוויסע רידעם וויאזוי א פעלד דארף ווערן געאקערט, ווייל דאמר מר אימר דניחא ליה דתדבר ארעא, אביי זאגט איבער בשם זיין, בשם מר מיינט דאך זיין רבי און זיין פעטער, יא? און און איז איז זאגט ער איבער אז היינו מאן דניחא ליה דתדבר ארעא, דער וואס וויל אז זיין פעלד זאל זיין פוסט, ווייל קיינער וויל נישט, ער זאגט עס אין זיין סארקעסטיק וועג, אויב דו ווילסט דיין פעלד זאל זיין פוסט, וואס זאלסט טון איז, ליזרע שעתה חיטה. ושעתה שעורה, שעתה שעתה שתי ושעתה ערב, בקיצור, זאלסט זאלסט האלטן איין זורע זיין, איך בין מסביר ווי רש"י לערנט אויס לערנט מיר פארקערט אבער ביידע קומט צו די זעלבע נקודה, אז זאלסט זורע זיין נישט אין די סדר, איין יאר אזוי איין יאר אזוי, בעצם מיט דעם ביסטו מזיק די פעלד, ביסט מקלקל די פעלד, אינטערעסאנטע געדאנק, אינטערעסאנטע זאך, יא, און זעהן מיר אביי האט אונז געברענגט, האבן מיר שוין געשמועסט אמאל, אביי האט אונז געברענגט א געוואלד פון נאלעדזש חוץ פון לערנען, אביי האט אונז געברענגט חכמת הרפואה, האבן מיר שוין געשמועסט אמאל איז דא א חילוק צווישן צוויי מיני חכמת הרפואה ביז אביי האבן מיר געשמועסט אמאל איז דא ביז אביי די חכמת הרפואה פון חזל איז זייער ענדליך צו די גריק די גריק און ראמען חכמת הרפואה וואס איז בעיקר פריווענשאן רפואה מונעת און בעיקר טרייען צו געבן און מיר זעהן טאקע די גמרא ביי אונז אין עמוד ב' טרייען צו געבן הנהגת החיים וויאזוי הנהגת החיים האבן געשמועסט אז די רמב"ם עד כדי כך לייגט אריין יד החזקה נאכדעם איז דא. מער מעדעסין אזוי ווי אלט מאדישע מיני מעדעסינס וואס דאס איז בעיקר קומט פון די איראקישע רפואה און די עינשענט רפואות אין איראק מ'קען ממש היינט זעהן השוואות צו דעם וואס דאס איז עפעס וואס אביי ברענגט אייביג און בעיקר אביי איז די סאורס פון אביי און ווייטער בעיקר אביי בשם אמרה לי אמא יא פשטות זאגן די שוין ס'מיינט זאגן זיין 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 אומנותו האט אים אויפגעצויגן פשטות מיינט עס רבה'ס ווייב זיין מומע. און זי האט אזוי געהאט א געוואלד פון נאלעדזש, דאס איז מורא'דיגע נאלעדזש וואס זי האט, אין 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 די רפואות פון יענע צייט, אבער יענץ איז שוין מער רפואות, אסאך זענען אסאך זענען מגיש און אסאך זענען זענען נישט, אסאך זענען מער טבע'דיגע זאכן, באט ס'איז א אנדערע מין רפואה פון רפואה מונעת, אינטערעסאנט דער רמב"ם וואס ער לייגט אריין הלכות רפואה אין אין הלכות דיעות, אבער ער לייגט נישט אריין די צווייטע חלק, דאס פארשטייט ער דאס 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 פארשטייט ער האט נישט מיט דת, מיט דת קען האבן צו טון הגות הבריאות, אבער די מין זאכן וואס מ'טרעפט איז שוין גערעדט דערפון, איז על כל פנים איז. איז א איז אביי האט אויך נאלעדזש נישט אין דאס, האט אויך נאלעדזש אין פון איז ער מקבל פון רבי זייער אינטערעסאנט פון זיין פון פון זיין פעטער פון רבה איז אויך מקבל אויך אינטערעסאנטע נאלעדזש וועגן קרקע וויאזוי וואס די וויאזוי די מאכסט שאדן וויאזוי די הרג'סט אוועק קרקע יא זייער אינטערעסאנט. ולא אמרן, ס'איז אזוי אינטערעסאנט ווייל מ'לייגט זיך אריין אין דעם, מ'זעט אזוי ווי כאילו אונזער בית מדרש איז א אנדערע מין בית מדרש, קיינער וואלט נישט אריין כמעט אין ישיבה, כ'וויל נישט זאגן די נעמען ווייל סתם צו זאגן איך האב די נאמען, אריין אין ישיבה און זאגן, ווייסט, אינטערעסאנטע מין זאך וויאזוי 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 א קאר ארבעט, וויאזוי א קאר ווערט צובראכן, ווייל אויב די קאר נוצט מען ברעיקט מען אזוי, דאס איז די, אבער אבער אין בית מדרש פון חזל איז, בית מדרש פון חזל איז איז נישט נאר, וואס א חילוק, אונזער לייף איז אין די קאר, וואס איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט יעצט, נו. פארשטיי פרנסה, איך פארשטיי אבער. אין די בית אין די בית מדרש וואס זיי לערנען, אין בית מדרש וואס זיי לערנען אין די אין איז א בית מדרש וואס וואס מ'איז עוסק אין הלכה, מ'איז עוסק מ'איז עוסק בכלל צו געבן א לעבן, געבן א לעבן פאר א איד, וויאזוי א איד זאל לעבן, גוטע עצות, זאל טון פרנסה, עצות פאר רפואה, יא, שוין א חלק פון דעם איז אויך, ווייסט וואס איך מיין? אקעי, איז זאגט די גמרא ולא אמרן אלא דלא קרב, ממילא אויב אזוי איז דאס טענה'ט רבי שמעון בן גמליאל אז מ'טאר נישט משנה זיין ווייל אפשר איז דאך געווען פאריאר פאריאר איז געווען אנדערש, ממילא מיט דעם איז געטוישט, אפשר די סיבה פארוואס וויל דווקא דאס איז נישט סתם א דווקא'ניק, למשל ער וויל ער וויל עס חיטין נישט ווייל ער וויל דווקא חיטים, ווייל פאריאר איז געווען חיטים יא, נישט מאכסט אים שאדן יא, ממילא דאס איז די פשט אין שיטה פון רשבג, מיינט ס'איז בכלל נישט געבויט אויף שארית עליה יעשה עוולה. מען לייגט צו אבער ולא אמרן אז אויב מען זייעט אין א צווייטע מין פון פאריגע יאר איז עס מקלקל, וואס די רשי לערנט אויף די גמרא, אלא דלא קרב ותנא אז ער האט נישט געאקערט נאך די, אויב ער וואלט געאקערט נאכדעם און פארדעם ווען ער זייעט אין די צווייטע וואלט כאילו אויסגעריסן אינגאנצן די שיריים פון די זאך דעמאלטס וואלט עס נישט געמאכט די שאדן, אבער קרב ותנא לית לן בה מאכט עס נישט די שאדן. אקעי, זאגט די הייליגע גמרא, שטייט אין די משנה, תבואה לא יזרענו קטניות, און פארוואס? ווייל מ'האט געשמועסט אז וואס? אז קטניות שוואכט מער אפ די קרקע, ממילא תבואה לא יזרענו קטניות. זאגט די גמרא, מתני רב יהודה לרבין, האט רב יהודה געלערנט פאר רבין, אז וואס? דער רבי איז געווען דער רבי, ער האט געלערנט אזוי, אז אז ער האט געלערנט, ער זאגט האט ער געלערנט, האט ער געלערנט די משנה, תבואה יזרענו קטניות, תבואה יזרענו קטניות, יא. אז אויב ס'איז תבואה איז יזרענו קטניות, אזוי האט ער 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 געלערנט מיט זיין תלמיד, יא, האט ער אים געפרעגט, און ס'איז זייער אינטערעסאנטע גמרא, שוין זען פארוואס, אמר ליה האט אים געזאגט, כ'פארשטיי נישט, והא אנן תנן, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, תבואה לא יזרענו קטניות, אמר ליה האט אים געזאגט, לא קשיא, ס'איז נישט שווער, ס'איז נישט קיין סתירה, פארוואס? ווייל הא לן והא להו, הא לן מיינט ווער איז לן, לן מיינט אונז די בני בבל, והא להו די בני ארץ ישראל, אין אנדערע ווערטער, די משנה וואס רעדט צו בני ארץ ישראל, וואס דארטן איז די קרקע טרוקן, ס'איז א טרוקענע קרקע, מילא ס'האט נישט צופיל, ס'איז נישט אזעלכע nourish קרקע, יא, ס'איז נישט, ס'האט נישט אזעלכע גוטע minerals די קרקע אין די קרקע דארט, על פנים מצד די נקודה פון פון וואסער און אזעלכע זאכן, און ממילא דארטן איז טאקע, איז קענסט נישט טון א זאך וואס איז מער מכחיש, וואס איז טאקע מכחיש די קרקע, מה שאין כן אונז אין בבל וואס איז זייער, האט אסאך minerals און ס'ווערט נישט, ס'ווערט נישט, ס'איז בקיצור זייער רייך, ס'איז מער א רייכערע קרקע, מילא אז ס'איז מער א רייכערע קרקע, איז דארטן נישט דא די פראבלעם, אבער דארטן טאקע איז נישט קיין נפקא מינה, נישט קיין נפקא מינה חיטין צו קטניות איז נישט קיין חילוק, תבואה צו קטניות, לכאורה מיינט עס אויך די רישא פון די משנה אויך, לכאורה העידים א חיטין און שעורים איז אויך נישט קיין נפקא מינה, אבער דאס איז די געדאנק וואס ער זאגט, אבער אינטערעסאנטקייט איז אז די לשון הגמרא איז אזוי לערנט רשי אויך, מתני האט אזוי געלערנט די משנה, פרעגט אבער די משנה שטייט נישט אזוי, יא די משנה לערנט ישראל, אין אנדערע ווערטער די point איז אויב ער לערנט היינט א משנה צו זיין תלמידים אין בבל, גייט ער לערנען אנדערש די משנה, וואס וועט ער זאגן די משנה, וואס איז relevant די משנה, וואס איז relevant די משנה אויב די אויב ער פארשטייט אז די משנה איז געבויט אויף די reality אין ארץ ישראל, יעצט לערנט מען אין בבל, איז בבל באקומט היינט א אנדערע נוסח אין די משנה, איך האלט עס איז א זייער אינטערעסאנטע נקודה וואס מ'זעט דא, ער קען זאגן די הלכה איז אזוי און אזוי, ער זאגט נישט אזוי, ער האט אזוי געלערנט אין די משנה, רשי, קודם די לשון הגמרא איז אזוי מתני, אבער רשי זאגט קלאר אזוי, רשי זאגט, רשי זאגט, מתני רב יהודה לרבין במתניתין תבואה יזרענו קטניות, משמע ער האט געלערנט אזוי אין די משנה, און ס'איז אינטערעסאנט, אינטערעסאנטע זאך, אינטערעסאנטע זאך, בשעת מעשה בשעת איך רעד יעצט דענק, איך האב באמערקט, זייער אינטערעסאנט, אקעי, וואס? וואס? אז וואס? נו געב א קוק, מאך אויף לאמיר זען וואס זאגט די רשש. ווייסט נישט וואס, האסט די רשש דא און דו קוקסט נישט אריין? נייעס ספר ונחזה, נו. עס קען דאס באדערט האבן. עס קען זיין, לאמיר זען. כ'האב נישט געטראכט דעם פאר, כ'האב עס געזען בשעת בשעת בשעת. פסק אליינס אין גמרא איז זייער שיין, ער זאגט okay די משנה רעדט אזוי, אבער ער דארף היינט אזוי פאררעכטן די משנה, אינטערעסאנטע מין זאך, נו. לאמיר זען וואס זאגט ער. וואס? okay, בסדר, okay לאמיר גיין ווייטער. זאגט די גמרא. פיין, זאגט די גמרא, אמר ליה רב יהודה לרבין בר רב נחמן, האט רב יהודה געזאגט פאר רבין בר רב נחמן, טאקע איז דא אין די געוויסע כתבי ידות, איז טאקע שוין פרי אין די גמרא שטייט שוין לרבין בר רב נחמן, די פריערדיגע רבין איז אויך רבין בר רב נחמן, יא, אפשר דארף צולייגן אויף דעם, וואס? די פריערדיגע גמרא שטייט plain רבין, דא וואס כתבי ידות שטייט לרבין בר רב נחמן. איז אמר ליה רב יהודה לרב נחמן, רבין אחי, מיין ברודער רבין, נישט געווען זיין ברודער, יא רב יהודה איז דאך א זון פון רבי יחזקאל, אבער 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 ער האט געמיינט צו זאגן בלשון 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 ער איז געווען ער האט געהאט אזא מין נאנטקייט מיט אים אזא נאנטקייט ווי א ברודער, האט ער געזאגט רבין אחי, הני טחלי דבי כותנא, די טחלי דבי כותנא, עס איז א געוויסע געוויסע מין געוויקסן, שחליים רופט עס רשי אן, וואס וואקסן אמאל צווישן די ערוגות און פשתן, ס'איז ווילדע ווילדע זאכן וואס וואקסן צווישן די ערוגות און פשתן. אין בהם משום גזל, נישטא קיין גזל אז א פרעמדער מענטש, איך קען אריינקומען אין דיין פעלד און איך זעה דו האסט פשתן, איך זעה דו האסט שחליים וואס וואקסן אזוי דארט, קענסטו גיין נעמען די שחליים, קענסטו גיין נעמען די שחליים, און דו קענסט עס גיין נעמען פאר דיך אליינס, קענסט גיין אפשניידן די שחליים און נעמען פאר דיך אליין, וואס טרעפסטו? האסטו געטראפן דארט רשש? ער רעדט רשש איז די אנדערע הערה, פארוואס מ'רעדט נאר פון כותנות קען רעדן פון אלע ביידע. קען רעדן פון כותנות אויך, אויך אין הכי נמי, ווייל אזוי געווען אזוי געווען די פאל וואס מ'האט גערעדט אויפן בית מדרש, דאס האב איך געזאגט בשעת מ'האט געלערנט, okay רשש רעדט נישט פון די נקודה, זייער גוט, אבער על כל פנים די point איז אז ס'האט געוואקסן אזעלכע שחליים, וואקסט אזעלכע שחליים, און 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 אזעלכע wild ווייס איך weeds, ווייס נישט פונקטליך וואס עס איז, אפשר איז עס בעסער מער פון דעם ווען נישט זאלן מענטשן נישט גיין כאפן, על כל פנים איז מעגסטו גיין אריין גיין יענעמס פעלד ארויס נעמען, יא ווייל די בעלים נישט מקפיד אויף דעם, ווייל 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 פארקערט ביסטו אויף דעם ביסטו משביח די פשתן, ווייל עס בעצם שטערט די פשתן, יא דאס איז די געדאנק, דאס איז די געדאנק, איז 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 אויף דעם לייגט ער אבער צו, אבער אויב ס'איז עומדות על הגבולין, אויב ס'איז שוין נישט ס'איז נישט צווישן די ערוגות פשתן, ס'איז מער ביי די גרעניץ, so ס'איז נישט מפסיד די פשתן, איז דעמאלטס יש בהם משום גזל, מעגסטו עס נישט טון, ס'איז דא גזל, יא, ואם הוקשו לזרע, אפילו ווען ס'איז ווען ס'איז ווען ס'איז ווען ס'איז ווען ס'איז יא נישט עומדות על הגבול, ווען דו מעגסט יא, אבער אויב ס'איז שוין געווארן די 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 שחליים איז שוין געווארן אזוי פארהארטעוועט, ס'איז שוין געענדיגט געווארן זייער גידול, און דעמאלטס העלפט שוין נישט anyway זייער עקירה צו העלפן פאר די פשתן, ס'איז שוין אפגעטון ס'איז שוין אפגעטון, און דעמאלטס ווייטער אפילו דבי כותנא נמי, אפילו ס'געפינט זיך בתוך די ערוגות הפשתן, יש בהם משום גזל, מאי טעמא, דמאי דאפסיד אפסיד, וואס האט שוין פארלוירן האט שוין פארלוירן, יעצט איז הכל ריווח, איז ממילא איז דעמאלטס דער בעל החצר נישט מסכים אז זאלסט גיין נעמען, ממילא ווי אזוי איז דא א פראבלעם פון גזל. שוין. באלד אביסל מער רעדן פון די גמרא, אביסל מער אין די ביאור פון די גמרא. אמר רב יהודה לרבין ברב נחמן, רבין אחי, הני דלועי, ער האט געהאט ביימער וואס האט געוואקסן אין זיין פעלד, הני דלועי דלך, ס'דא ביימער וואס וואקסן אין מיין פעלד וואס די פירות זענען דיינס, ודילך דלי, יא? עס איז זיכער געבויט אביסל אויף די לשון המשנה אבות שלי שלך, עס איז זיכער גענומען פון דארט די וואס ער רעדט, ער רעדט, עס איז זיכער א paraphrase אויף די, די משנה רעדט פשוט לשון קודש און ער רעדט אין אראמיש, יא דאס איז זיכער די געדאנק, יא, איז ניין, איז ער נישט קיין ברודער האב איך פריער געזאגט, און וואס איז די געדאנק, וואס איז דא, פארוואס, ווייל נהוג בבני מצרא אילן נוטה לכאן ואילן ונוטה לכאן, יא, אילן נוטה לכאן איז לכאן, ונוטה לכאן איז לכאן. דאיתמר, אונז האבן געלערנט שוין מסביר וואס ס'מיינט, אילן העומד על המיצר, איז דאמר רב, האט רב געזאגט הנוטה לכאן לכאן, הנוטה לכאן לכאן, ושמואל אמר חולקין, דהיינו, לאמיר מסביר זיין וואס די מימרא איז, איז אזוי, איז אזוי, דא איז דא א גרויסע מחלוקת רשי און תוס' וויאזוי צו לערנען פשט אין די גמרא, אבער אונז וועלן קודם מסביר זיין ווי רשי, און אפשר שפעטער מסביר זיין תוס', אבער על כל פנים איז דא איז א אילן העומד על המיצר וואס רב זאגט נוטה לכאן לכאן נוטה לכאן לכאן, שמואל זאגט חולקין. רשי מסביר, נוטה לכאן לכאן מיינט אז די שרשים זענען נוטה צו איין זייט מער ווי צו א צווייטע זייט, וועט עס גיין לויט רב, שיטה פון רב איז עס גיין לויט ווי די שרשים זענען נוטה, יא, אפילו ווען די ווען די בוים אליינס קען זיין אינגאנצן מיין רשות, יא, אבער די שרשים זענען נוטה לכאן, זיי גייען לויט די שרשים. שמואל זאגט חולקין, שמואל זאגט ס'איז נישט משנה ווי די שרשים זענען נוטה, ווייל די בוים אליינס געפינט זיך אויף די מיצר צווישן ביידע, גייט מען נישט אן ווי די שרשים זענען און מען צעטיילט זיך. אזוי איז דאס מחלוקת רב און שמואל. תוס' איז מער מאריך און מרחיב אויף דעם, תוס' שטעלט צו א אנדערע גמרא, אפשר באלד אים איבערגיין זעהן אביסל מער מחלוקת רשי תוס' נ. על כל פנים זאגט די גמרא, מיתיבי אילן העומד על המיצר יחלוקו, זעט מען דאך לכאורה ממש ווי שמואל, תיובתא דרב, אינטערעסאנט אז דא קומט שמואל און שמואל איז מיט א מורא'דיגע honesty, אפילו שמואל דינגט זיך מיט רב, אבער שמואל זאגט ניין, מען קען פארענטפערן די ברייתא אליבא דרב, קענסט נישט פרעגן קיין קשיא פון רב, אפילו רב קען זיך דינגען, רב תניא ופליג, דער תוס' זאגט שוין אין כמה פלעצער אז די גמרא זוכט נישט צו ענטפערן, ס'איז א תירוץ, תרגמה שמואל אליבא דרב, ניין, אבער ממלא כל המיצר כולו, אז מען רעדט דא אז די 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 מען רעדט דא באופן ווען ווען ס'איז ממלא כל המיצר, אין אנדערע ווערטער, די שרשים זענען נוטה צו equal צו ביידע פעלדער, דעמאלטס טאקע רב אויך מסכים יחלוקו, מילא אזוי. אי הכי מאי למימרא וואס די חידוש? לא צריכא דתלי תיני לחד גיסא, אפילו די שרשים זענען נוטה צו ביידע אין אייניג, אבער אבער. די משא פון די פירות און די בלעטער זענען מער נוטה צו איין צד. ואכתי מאי למימרא, וואס די חידוש? זאגסט דאך מ'גייט נאך די שרשים, וואס איז די נפקא מינה ווי די משא פון די פירות זענען נוטה? זאגט מהו דתימא דאמר ליה פלוג הכא קא משמע לן דהא מהיכא אזיל פלגא הכא. ניין, ער איז גערעכט טאקע אז די שרשים דארפן גיין דארפן צוטיילן, אבער ער האט געזאגט לאמיר צוטיילן די לענג, עס וועט אויסקומען למעשה אז אלע פירות און זאכן זיין זיינע שותפים, ניין, מ'מוז דאך צוטיילן די ברייט, ממילא יעדער איינער קען באקומען די חלק, דאס איז די חידוש. שוין, זאגט די גמרא, אמר רב יהודה רב יהודה לרבין בר נחמן רבין אחי, לא תזבין ארעא דסמיכא למתא, קויף נישט קיין קרקע, דאס איז אינטערעסאנטע הנהגה וואס ער זאגט אים, ער קויפט נישט קיין קרקע וואס איז נאנט צו די שטאט, וואס פארוואס? ווייל וואס גייט געשען איז אז וואס קען געשען איז אז דו גייסט ס'גייט וואקסן, ס'וועט וואקסן אין דיין פעלד, און און ווען די ווען ס'איז אין די פיק, ווען די פיק מיינט ווען די ווען ס'שטייט בקומתו אזוי שיין די תבואה, און מענטשן וועלן עס זען ווייל ס'איז ממש לעבן די שטאט, איז דא א חשש אז וואס? אז ס'וועט זיין א פראבלעם, דאמר רבי אבהו אמר רב הונא אמר רב, אסור לו לאדם שיעמוד על שדה חברו בשעה שעומדת בקומתיה, א מענטש מעג נישט שטיין על שדה חברו בשעה שעומדת בקומתיה, פארוואס טאר מען נישט שטיין על שדה חברו? ווייל ווי רש"י מסביר שלא יפסידנה בעין הרע, ער זאל נישט גיין מפסיד זיין מיט א שלעכט אויג, גיין מפסיד זיין יענעמ'ס פעלד, איז ווען ממילא טאר ער נישט שטיין און קוקען אויף יענעמ'ס פעלד, ממילא האט ער געזאגט אז וואס? אז האב נישט קיין פעלדער וואס זענען סמיכה למתא, ווייל דעמאלטס ברענגסטו מער אייז, מער מענטשן זאלן קוקן אויף דעם, און מענטשן וועלן לייגן א אויג אויף דעם, יא דאס איז די, דאס איז די מימרא וואס רב יהודה זאגט פאר רבין. פארשטייט זיך אז דא זעט מען דא די געדאנק פון עין הרע, ס'דא א מין געדאנק פון עין הרע וואס מ'זעט אז חזל זענען חושש אויף דעם, און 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 אבער דא וועט מען זען אין די סוגיא נאך א נקודה פון עין הרע, און דאס וועט אונז ברענגען אביסל מער א ברייטערע שמועס, וואס דאס וועט מען רעדן אביסל שפעטער, אריינגיין אביסל וואס אביסל רעדן וואס עין הרע מיינט, וואס איז דאס פונקטליך עין הרע. על כל פנים, לאמיר קודם זען אבער וואס די וואס די וואס די גמרא זאגט, זאגט די גמרא אינו, ווי קענסטו זאגן אזא זאך, ווי קענסטו זאגן אז וואס? אז אז א מענטש זאל נישט האבן, דרך אגב ס'איז אויך א שטיקל פתיחה צו בבא בתרא, אין היזק ראיה אין די סוגיא דארט ווערט אויך אריינגעברענגט די סוגיא פון עין הרע. זאגט די גמרא אינו, והא אשכחינהו רב אבהו לתלמידי דרב, אנטשולדיגט רב אבא לתלמידי דרב, רב אבא האט געטראפן די תלמידים פון רב, אמר להו האט זיי געפרעגט, מאי אמר רב בהני קראי, וואס האט רב געדרש'נט אין די פסוקים, שטייט ביי די ברכות שטייט ברוך אתה בבואך ברוך אתה ברוך אתה בעיר ברוך אתה בשדה ברוך אתה בבואך ברוך אתה בצאתך, וואס האט רב געדרש'נט אין די פסוקים, ואמרו ליה האבן די תלמידים. וואס האט רב געזאגט די פסוקים? ואמרו ליה, תלמידים פון רב געזאגט פאר רב אבא, הכי אמר רב, אזוי האט רב געזאגט, אז שטייט ברוך אתה בעיר מיינט אז די ברכה וועט זיין שיהא ביתך סמוך לבית הכנסת, אז דיין הויז וועט זיין סמוך צו א סמוך צו א שול, יא, און אזוי איז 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 אין אנדערע ווערטער איז סתם השראת השכינה, ווייסן אז דער אייבערשטער. ווי איז די אייבערשטער? די אייבערשטער איז אין הקדוש ברוך הוא בעלמא אלא ד' אמות של הלכה, און דער אייבערשטער געפינט זיך בית מדרש און בית הכנסת, איז אז די בית הכנסת איז סמוך איז איז סמוך צו דיין סמוך צו דיך, ביסט סמוך וואוינסט לעבן וואוינסט לעבן לעבן די וואוינסט ווי ווי די אייבערשטער געפינט זיך יא. איז נישט ער מיינט זאגט סתם זאלסט קענען גיין דאווענען, אוודאי יעדער מסכים וועט ער גיין דאווענען אביסל ווייטער וועט ער אויך קענען גיין דאווענען, ער וועט האבן שכר פסיעות אויך, איך מיין זאגן די געדאנק די געדאנק איז בעיקר אז ער האט די מקום אז די מקום פון די בית מדרש איז נאנט צו אים, עס איז א געוויסע זכי' אז מען האט א די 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 מקום די פלאץ די פלאץ פונעם אייבערשטן לעבן דיין הויז, אסאך מענטשן האבן נישט ליב צו וואוינען לעבן א בית מדרש, אבער דא זעט מען די גמרא ס'איז דא א געדאנק צו וואוינען לעבן א בית מדרש. ס'איז א, ס'איז נישט קיין חסרון, ס'איז א מעלה, מ'האט א, מ'וואוינט לעבן א בית מדרש, א גמרא, אזוי פארשטייט די גמרא, רב, ברוך אתה בשדה מיינט, שיהיו נכסיך קרובים לעיר, אז דיינע, דיינע נכסים, ס'הייסט דיינע פעלדער זאלן זיין נאנט צו די שטאט, ממילא וועסטו נישט דארפן האבן גרויסע טירחה צו ברענגען פירות, זאגט רש"י, יא, אויך זאגט די מהר"ל אויך ס'העלפט פאר די, ס'העלפט פאר די, פאר די שמירה, ס'איז ווען ס'ווייט איז עס אסאך מער העדר פון שמירה, יא, אקעי. און בעצם דא שוין דא די סתירה, דא איז שוין דא די סתירה וואס האבן גערעדט, ווייל דא ווייל דא זאגט מען אז דא זאגט מען איבער אז וואס בשם רב, רב הונא זאגט בשם רב אז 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 דא האט מען דא האט רב יהודה געזאגט אז וואס אז מחמת ס'איז דא א פראבלעם פון עין הרע אז א מענטש נישט האבן קיין פעלדער לעבן די שטאט, און דא זאגט מען אז א ברכה איז צו האבן די פעלד לעבן די שטאט, יא וויאזוי קען זיין? יא, און אויף דעם די גמרא ענדיגט צו די גאנצע די גאנצע די גאנצע זאך וואס רב האט געזאגט אויף די פסוק און אויך וואס רב אבא האט צוריק געענטפערט אויף דעם, און נאכדעם גייט די גמרא צוריק גיין צו די שאלה, יא, סאו לאמיר ענדיגן קודם די גמרא, ברוך אתה בבואך מיינט אז וואס? שלא תמצא אשתך ספק נידה, אז אז די כוונה איז אז דו וועסט דיך נישט מסתער זיין אז וועסט נישט טרעפן ווען דו קומסט דו קומסט פון אונטערוועגנס אז דו טרעפסט דיין ווייב איז א ספק נידה איז א שטיקל צער בשעת ביאתך מן הדרך זיין טהור, רש"י רעדט אויס אז ספק כל שכן וודאי נידה אבער אבער די אמת איז אז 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 אז. אז אז די די אין סנהדרין זאגט רשי אין דף קג אז ניין, ביי ספק נידה איז שווערער, ווייל ווען ער ווייסט אקעי זי איז נישט עוועילעבל נישט עוועילעבל, ווען ס'איז א ספק און יעצט איז ער יעצט קומט ער אהיים איז עס אפילו אסאך שווערער, די מהרש"ל זאגט עס אויך דא, ער זאגט לולא פה הקדוש וואלט ער געזאגט אבער באמת אזוי שטייט שוין אין רשי, רשי אין סנהדרין דף קג זאגט שוין רשי דאס, אקעי איז. ווייטער, ברוך אתה בצאתך, וואס מיינט ברוך אתה בצאתך? מיינט אז שתצאו מעמך מעיך כמותך, אז דיינע קינדער זאלן זיין אזוי ווי דיר, וואס מיט תורה, מיט עשירות, און כבוד און אנדערע זאכן, אקעי, סאו דאס איז זאגט די גמרא, ואמר להו, האט רבי אבא געזאגט פאר די תלמידים פון רב, האט אבא געזאגט, רבי יוחנן לא אמר הכי, רבי יוחנן האט נישט אזוי געדרש'נט די פסוקים, אלא, ווי אזוי האט ער געדרש'נט די פסוקים, ברוך אתה בעיר שיהא בית הכסא סמוך לשולחנך, יא, פארצייטנס נישט אזוי ווי היינט, און מ'האט געדארפט גיין אין די שדות צו גיין מפנה זיין, און און פארשטייט זיך אז זיך איינהאלטן, און און אויך פארקערט אז מ'איז נישט קלין איז איז ברענגט אסאך מחלות און זאכן, זאגט ער די ברכה איז אז דו וועסט דו וועסט קענען האבן א בית כסא נאנט צו דיין הויז, דאס איז א ברכה, יא. און אבל זיי קענען ארויס גיין פארדעם און נאכדעם, ווי ס'געווען די גמרא אין שבת מ"א, על כל פנים, אבל בית הכנסת לא, רבי יוחנן האלט עס נישט קיין מעלה צו וואוינען לעבן די שול, יא, דאס איז זייער אינטערעסאנט, סתם די נקודה, ער זאגט בית הכסא אבער נישט אבער בית הכנסת, יא, זייער אינטערעסאנט, אינטערעסאנט די לשון, בית הכסא און בית הכנסת, יא, איך וויל ענדערש וואוינען לעבן בית הכסא ווי וואוינען לעבן א בית הכנסת, אינטערעסאנטע זאך, נו, און רבי יוחנן לטעמיה דאמר שכר פסיעות יש, רבי יוחנן האלט ס'דא אזא זאך פון שכר פסיעות, די גמרא אין סוטה דף כ"ב, דא א זאך פון שכר פסיעות, דאס איז מען זיך מטריח צו גיין פון דערווייטענס, און ממילא. איז איז נישט קיין ברכה מיט דעם אז די שול געפינט זיך לעבן דיין הויז, ווייל דו פארלירסט פון שכר פסיעות, פארלירסט פון שכר פסיעות. זאגט די גמרא ברוך אתה בשדה, וואס מיינט ברוך אתה בשדה? שיהיו נכסיך משולשין, אז דיין די ברכה אין שדה און פרנסה איז אז דיין דיין געלט זאל זיין דייווערסיפייד, נישט זיין אין איין פלאץ, שליש זאל זיין בתבואה, שליש זאל זיין בזיתים, שליש זאל זיין בגפנים, ווייל אויב איינע פון די מינים ווערן ווערן ווערן. אין די ארבעט פון א חקלאי, פון א פארמער, איז אויב זאל ער עס אויך דיווערסיפייען, דיווערסיפייען מיינט נישט נאר דיווערסיפייען אנדערע ביזנעסעס, ס'זאל נישט זיין אויף איין מין, אזוי אויב ס'ווערט געשלאגן איין מין וועט די אנדערע מין זיין, דאס איז די ברכה, ברוך אתה בבואך ברוך אתה בצאתך, שתהא יציאתך מן העולם כביאתך לעולם, אז ווען וועסט ארויסגיין פון די וועלט זיין ווי ביסט אריינגעקומען אין די וועלט, פונקט ווי ביסט געבוירן געווארן מה ביאתך לעולם איז בלא חטא, איז אן קיין עבירה, א מענטש ווערט דאך געבוירן נאך נישט קיין עבירות, אף יציאתך מן העולם, אזוי אויך ווען דו גייסט ארויס פון די וועלט, עסטו נישט זינדיגן, עסטו נישט זינדיגן. על כל פנים איז וואס ברענגט די גמרא דא, די גמרא וויל ארויסברענגען איז, אז מען זעט דאך דא אז רב האלט אז ענדערשער, נישט רבי יוחנן, אבער ענדערשער די פעלד פון א מענטש זאל זיין, רבי יוחנן זעט נישט אויף די פרט, אבער ענדערשער א פעלד פון א מענטש זאל זיין לעבן די שטאט, כדי ער זאל נישט דארפן מטריח זיין ברענגען פירות און שמירה, און נישט ווי רבי יהודה וואס האט געזאגט פאר רבא'ן, על פי א מימרא פון רב אז א מענטש זאל נישט קויפן קיין קרקע לעבן די שטאט ווייל די ווערטער פון רב ווייל ס'דא א פראבלעם פון א שלעכט אויג פון מענטשן איז פאר מ'גייט ווייטער דא דא די אלעם באקאנטע רשש יעדער ווייסט די באקאנטע רשש וואס וועגן דעם האבן אסאך אסאך געוויסע חסידים נישט געוואלט לערנען רשש על כל פנים און וועגן דעם וועגן גלגול דאס וועל מיר רעדן אם ירצה השם אין צווייטע חלק פון שיעור אביסל ארום רעדן אויף די וואס ער זאגט דא אויף די גמרא דא סאטמאר רב און דברי יואל כמה תירוצים אויף דעם. אקעי מיר שוין מיר באלד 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 גיין צו דעם. איז אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא אז די ווערטער פון רב איז נישט שווער. פארוואס? ווייל ס'איז נישט שווער ס'איז נישט שווער פון די ווערטער פון רב ס'איז נישט סותר וואס מ'האט געזאגט. פארוואס? ווייל דאס וואס שדה סמוכה לעיר איז א ברכה רעדט מען אז רעדט מען באופן וואס איז טאקע א ברכה פארוואס? ווייל דארפסט נישט מטריח זיין אריינברענגען די פירות דארפסט נישט דארפסט ס'איז לעבן דארפסט נישט אריינברענגען די פירות שלעפן אזוי ווייט די פירות אבער איי די פראבלעם פון עין הרע? דמהדר ליה שורא וריסקא, מען רעדט ער האט ארום גענומען א גדר, ער האט ארום גענומען א חומה, ער האט א גדר, מיינע מענטשן קענען נישט מתבונן זיין און זיין נושא אין דעם אין עין הרע, והא דאס וואס רב זאגט אז ס'איז א פראבלעם איז דלא מהדר ליה שורא וריסקא, נישטא קיין געיט, יא? איז די אמת איז, טראכט אריין, אויבן אויף, איך ווייס מ'קען מדחה זיין אבער די אמת איז אמת, איך זאג עניוועיס וואס איך זאג, באלד זעהן, באלד רעדן דערפון, מ'וועט רעדן אביסל מער באריכות וועגן עין הרע, אבער. מ'קען מ'קען בעצם טענה'ן א שטיקל טענה, מ'זאגט אזוי ווי, די טענה איז אז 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 כאילו כאילו וואס זאגט די גמרא? די גמרא זאגט אז וואס? אז איך אז איך מאך א געיט, יא? יעצט מ'זעט דא א זייער אינטערעסאנטע זאך וויאזוי עין הרע ארבעט, יא? ווייל די רעדסט א מענטש האט א פעלד סמיכה לעיר, און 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 בעצם סמיכה לעיר ווייזט אזוי ווי אז ער ער קען ער קען זיך עס ערלויבן, ער איז א שטיקל עושר, קען זיך ערלויבן האבן א פעלד ממש לעבן די שטאט, ווייל ער זאל נישט דארפן זיך מטריח זיין אזוי שלעפן די פירות. ס'געפינט זיך אין א גוטע פלאץ, נישט נאר דאס, ער איז גענוג א עושר ער קען אפילו בויען א געיט, נישט יעדער קען בויען א געיט, ער קען בויען א געיט, סאו. עניוואן וואס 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 לכאורה וואס זעהט די פעלד פון דערויסן איז טראכט פון יענעם און איז מקנא יענעם, וואס מיינט א מענטש איז מקנא, אבער מ'זעהט אין די גמרא ניין, אויב ס'איז נישטא קיין פיזישע קשר צווישן די אויג און די תבואה ווערט עס נישט ניזוק, דאס זעהט מען אין די גמרא זייער אינטערעסאנטע זאך, און כאילו די חומה האקט אפ די פיזישע קשר פון די פון די פון די פון די וויו, און אין אנדערע ווערטער איז דא עפעס א מעטאפיזיקעל זאך וואס די אויג די אויג איז עס מזיק, און ממילא ס'איז נישט סתם ווי מ'לערנט בפשטות האט מען פארשטאנען עין הרע מיינט אז ס'איז א רגש פון קנאה און אזא מין זאך, און ווייסט ס'איז זיכער אויך אמת, ס'איז נישט גוט ווען זאכן זענען אזוי אפן, ס'ברענגט ס'ברענגט נישט גוטס, מ'דארף זיין באשיידן, ס'ברענגט נישט גוט, אבער נישט דאס איז די געדאנק, נאר די געדאנק איז דא עפעס א יחס צווישן די ראיה און די נזק פון די זאך פון דבר הנראה, דאס וועט מען רעדן באלד באריכות אויף די נקודה, אבער איך זאג, איך האב נישט געזען קיינער זאל ארויסברענגען פון די גמרא, די זאך וואס איך רעד איז א איז א איז אנגענומענע דעות לגבי עין הרע, מ'וועט באלד רעדן, אבער איך האב נישט געזען קיינער זאל מדייק זיין די גמרא, איך ווייס מ'קען זיך מדחיק זיין און זאגן ניין אפשר ס'מאכט מענטשן זאלן נישט וויסן, עס מאכט נישט קיין סענס, איך קוק עס אן מיר פארקערט, האסט א פעלד לעבן די שטאט, וואס יעדער ווייסט אז א פעלד לעבן שטאט איז א זאך ביסט אליינס א עושר, און דו האסט דאך א געיט אויך, אזוי ווי איך קוק אן אסאך מאל דא ווייסט דא הייזער סיקסטין טערטי עפעס א הויז, ממש אזא ריזיגע געיט, יעדער איינער ווייסט דא זיצט עפעס א מולטי מולטי זיצט דא אינעווענדיג, וועלכע מענטש האט אזעלכע געיטס און זאכן, אזעלכע ריזיגע געיטס קענסט גארנישט אריינקוקן, סאו אויב אויב די געדאנק פון עין הרע וואס לכאורה אויבן אויף וואלט געווען געדאנק פון עין הרע אז ס'שאדט, וואס הייסט ס'שאדט? ס'שאדט אז מענטשן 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 רעדן און מענטשן און מענטשן אבער זעהט אויס אז וואס די עין הרע קומט אויף די סוגיא דא רעדט מען רעדט מען פון א אנדערע עין הרע מען רעדט איך וואלט צוגעשטעלט די עין הרע וואס מען רעדט דא אין די סוגיא די עין הרע וואס האבן אסאך מאל ש"ס נתן עיניו בו ונעשה גל של עצמות יא דאס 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 די עין הרע וואס מען זעהט און באלד וועט מען ארום רעדן פון די עין הרע אבער דאס דאס איז עין הרע ממילא דענק איך דענק איך האב אמאל געזעהן אין די אחרונים ס'מאכט מיר אביסל נערוועז אסאך מאל די מיני דיונים. אסאך מאל ווייזט עס אויף א געוויסע קטנות אביסל, אבער איך זעה איינער פון די אחרונים האט ארומגערעדט צו דארט ווי ס'איז געמאכט פון גלאז איז שוין נישטא קיין עין הרע, ווייל קען מען דן זיין, יא, גייט אריין אין די מיני שאלות, מאכן גלאז און אזעלכע זאכן, אבער אבער ס'האט עפעס ס'האט עפעס א מעריט וואס איז די קלער, ווייל מיר שמועסן יעצט אין די גמרא די זאך, באט ס'איז אביסל אקעי, שוין, זאגט די זאגט די גמרא. יעצט אז די גמרא ברענגט פון עין הרע, גייט די גמרא גיין עד כדי כך, און די גמרא ברענגט אויך די באקאנטע מימרא, די גמרא ברענגט עס בשם רב, עס שטייט אין תורה והסיר ה' ממך כל חולי, משה רבינו זאגט די ברכות, משה רבינו בענטשט כלל ישראל, איז והסיר ה' ממך כל חולי, כל מדע מצרים רע, נישט פרשת ראה, פרשת עקב, יא די אייבערשטער וועט אוועק נעמען די אלע חולאים, יא, איז די גמרא איז מדייק, די חכמת מנוח זאגט שוין א ביאור פון די גמרא, אז וויבאלד ס'שטייט א לשון יחיד כל חולי, שטייט נישט א לשון רבים, איז משמע אז דא עפעס א געוויסע קרענק וואס דאס איז בעצם די שורש פון אלע פראבלעמען, די גמרא זוכט ארום וואס איז די שורש פון אלע פראבלעמען, יא. יא וואס איז שורש? איז אסאך מענטשן האבן געזאגט היינט סטרעס, אזוי האבן מענטשן היינט געזאגט, אזוי ווי דו זאגסט, דאס האט מען נישט געוואוסט דעמאלטס, און און אפילו היינט, קודם כל זאל מען וויסן איין זאך, מען דארף זיין זייער האמבל מיט אזעלכע מיני זאכן, ווייל אזעלכע מיני זאכן, דא רעדט מען, אסאך זאכן האט ממש צוטון מיט א פילאזאפיע אויכעט, אסאך מאל דאס אז היינט נעמט מען אן מיינט נישט גארנישט אז עס איז בעסער ווי אמאל, אסאך מאל איז נישט אפילו געבויט, ס'איז געבויט אבער ס'איז נישט קיין זאך וואס איז פראוון הונדרעט פערסענט, ס'איז נישט קיין, בקיצור זיי האלטן היינט אזוי, אמאל קומט מען צוריק צו זאכן וואס מ'האט געהאלטן אמאל, ס'איז נישט אזוי ווי ווען מ'שטעלט אוועק פון וואס די גוף איז געמאכט, איך מיין איך זאג נאר ס'איז סאך רוב מאל די איידיעס, ווען עס קוקן עכט די איידיעס, אפילו היינט, זענען בעצם געבויט אויף פילאסאפי, ס'איז נישט אזוי ווי געבויט אויף סייענס, ס'איז גארנישט ראנג, יא, די איינציגסטע וועג ווי מ'קען האבן עפעס א אחיזה אין די בריאה איז אז מ'האט געדאנקען און זאכן, סאו. ווען חזל זאגן דא געדאנקען וויאזוי זיי קוקן אן, דא זעהן כמה וכמה שיטות, נישט דא איין שיטה, כמה שיטות זיי זאלן זאגן וואס זיי פילן וואס איז די מקור די שורש וואס פון אלע מחלות, כאילו איך ווייס נישט אלע אבער כמובן איז די עיקר מחלה וואס מאכט אן א געוואלד פון מחלות, און זייער אינטערעסאנט צו זעהן די שיטות וואס די גמרא ברענגט דא. רב זאגט אז דאס איז עין, אזוי ווי מ'האט געשמועסט פארוואס די עין רעה וואס א מענטש געבט, דאס איז גורם, רב זאגט רב לטעמיה, זאגט די גמרא, די גמרא זאגט עס זייער שיין און א באופן ציורי מאוד, יא, דער רב סליק לבי קברי, רב איז ארויף אמאל ביים בית הקברות, ווייסט די מעשה, דער רבי איז געווען בית הקברות, דאס דאס האט ער געזאגט אויף זיין טאטן, טאטן זכרונו לברכה, די גאנצע בית הקברות האט ער ערלעדיגט דא, יא, אזא אזא מין בחינה, יא, ער איז געווען א, רבי יעקב טויב איז געווען א מאסן מערדער, יא, וואס? וואס איז ער? געווען א בוטשער, יא, א גאון, באט באט די די פוינט איז אז אז רב איז רב איז אמאל ארויף בית הקברות, ועבד מה דעבד, און געטון וואס ער האט געטון, דהיינו רשי מסביר וואס הייסט ער האט געטון וואס ער האט געטון, איז רשי זאגט אז קיצור א לשון רשי, רשי זאגט וואס הייסט די עבד, וואס טוט מען דארט? רש"י יודע היה ללחוש על הקברות ולהבין כל קבר וקבר באיזה מיתה מת, אם מת בזמנו או בעין רעה. רש"י זאגט אז מען קען מאכן אזא לחש, לחש איז א געוויסע סארט מין וועג מען קען זיך קאנעקטן, ס'דערמאנט אביסל פון אוב, אבער איך זאג נישט איך זאג נישט אז דאס איז אוב, אבער ער האט געקענט מאכן דורך לחש'ן, יא, דער רמב"ם וועט זיכער נישט ליב האבן די פירוש, יא, אבער און דער רבינו חננאל לערנט פשט אז ער האט געמאכט א שאלת חלום, דאס איז נאך אביסל גרינגער, יא, איז על כל פנים איז איז און די ערוך ברענגט עפעס א אנדערע פשט אז רב האט נוטע געווען ביימער אויף די קברים, יא, קודם זעט מען אז מען מעג נוטע זיין האבן אזעלכע שיינע ביימער, דאס זעט מען. און ער האט זיי משביע געווען אז זיי זאלן נישט ארויסמאכן שיינע פרחים און שיינע זאכן, נאר די וואס זענען אויף די מתים וואס זענען געשטארבן בזמנם, און נישט און נישט און נישט די וואס האט זיי געקילט עפעס א געוויסע מחלה, יא, נאר זענען געשטארבן נאטירליך אן קיין מחלה אזוי ווי כאילו איז וויאזוי ס'איז געווען איז געווען, כ'ווייס נישט פונקט, ועבד מאי דעבד, ס'דא א סיבה זייער אסאך מאל די גמרא זאגט נישט ועבד מאי דעבד, יא, פארוואס זאגט נישט די גמרא וואס ער האט געטון, אסאך מאל איז ער גוט. לאז עס אפן פאר יעדע אימעדזשינעישאן וואס מען טוט אויף א קבר וויאזוי מען געפינט אויס זאכן יא און די רב זאגט רבי עקיבא רבי עבד מאי דעבד ואמר האט געזאגט א סטעיטמענט אזוי 99 בעין בעין רעה זאגט ער 99 מענטשן שטארבן פון עין רעה ואחד בדרך ארץ איינער שטארבט נארמאל ער וויל זאגן ער וויל זאגן ווי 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 הארב ס'איז יא ווי הארב ס'איז אז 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 אין אנדערע ווערטער ער לערנט איך זאג א געוויסע וועג לויט לויט ווי רב זאגט זאג איך. ער זאגט והסיר השם והסיר השם ממך כל חולי מיינט ער וועט אפטוהן אז עס זאל נישט קענען זיין די מזיק פון עין רעה, געוויסע וועג וואס רב זאגט איז אז עס איז בעסער ווען די מענטשן שניידט אויס זייערע אויגן פון מענטשן אזוי דארף אויסקומען לויט רב אזוי דארף אויסקומען פשט ער זאגט אז דו זאגסט לאמיר פרעגן א שאלה מען ווי ווייסט היינט אז 99 פראצענט פון די cause פון מיתה איז דאס סאו בעיסיקלי איז בעסער מענטשן האבן נישט קיין אויגן ניין? איך ווייס נישט איך פרעג. וואס זאגסטו פנחס? הא? איך ווייס אבער א געוויסע וועג זאגט ער דאס אביסל באט איך ווייס נישט אדער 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 יעדער זאל האבן א עין טוב בקיצור אזא מין זאך. איך ווייס נישט אינטערעסאנטע זאך. שמואל אמר שמואל זאגט ניין שמואל זאגט זה הרוח. איך פארשטיי ער מיינט צו זאגן די מער וויירוסעס וויירוסעס זענען אין די לופט אזעלכע זאכן. איך ווייס נישט וואס מיינסט צו זאגן ווייל די לשון הגמרא איז אמר רב זו עין. יא, ער זאגט והסיר השם ממך די אייבערשטער וועט ארויסטון די עין, די אויג. יא, דאס זאג איך יעצט. מיט דעם איז עס אביסל אינטערעסאנט. אקעי, שמואל אמר זה הרוח. מיינט די רוח מיינט צו זאגן ס'בלאזט די, איך מיין ס'מיינט בעצם צו זאגן וויירוסעס, ס'איז א געוויסע מין וועג צו עקספרעסן וויירוסעס. שמואל טעמא דאמר שמואל הכל ברוח. פרעגט די גמרא שמואל איכא הרוגי מלכות, איז ער נישט געשטארבן, זיי שטארבן נישט ברוח מיט א שווערד. זאגט ער ניין, ווייל הנך נמי אי לאו זיקא. ווען נישט ווען נישט די ווינט וויירוסעס עבדי להו סמא וואלט מען געקענט אפילו זיי אויסהיילן, מיינט נישט יעדעס מאל אבער א געוויסע מאל וואלט מען געקענט די ווינטן אויסהיילן ווען נישט די אינפעקשאנס געשעט מחמת די אלע וויירוסעס און זאכן. רבי חנינא אמר זו צינה דאס איז קעלט, דאמר רבי חנינא הכל בידי שמים חוץ מצנן ופחם אלעס איז נגזר בגזירת שמים א מענטש קען זיך נישט אפהיטן חוץ מצנן ופחם דאס הייסט קעלט און היץ, ווי תוס' זאגט שנאמר צנון ופחם בדרך עקה שומר נפשו ירחק מהם. סאו וואס הייסט והסיר ממך? זאגסט דאך יעצט אז וואס איז הכל בידי שמים חוץ מיט דעם? ניין ווייל הכל בידי שמים מיינט זאגן חוץ מיט דעם אז א מענטש ווערט קראנק פון קעלט און היץ, אז די אייבערשטער קען מאכן זאל נישט זיין קאלט און הייס, דאס דארף לכאורה זאגן, איך קען מאכן זאל נישט זיין די וועטערס וואס זאל מאכן פראבלעמען. רבי יוסי בר' חנינא אמר זו צואה, דאמר מר צואת החוטם וצואת האוזן רובן קשה ומיעוטן יפה. און דא זעט מען. בעצם איז אויך זייער שטארק אנגענומען אין די חכמת הרפואה דעמאלטס די נקודה אז ער זאגט אז די מחלות קומען בעיקר פון די הפרשות פון די מענטש פון די לחות אין די מענטש ווען די לחות איז נישט מאוזן ס'איז נישט באלאנס אויב ס'איז דא מיעוטין איז זייער גוט אבער ס'איז נישט באלאנס און די אמאליגע חכמת הרפואה איז געווען זייער געבויט אויף די לוחות'ן און דאס איז די געדאנק. די פוסקים האבן עס שוין גענומען פאר סטעפ אז דא זעט מען אז צואת החוטם האט א שם צואה זאגט די ראשונים און דעם איז אויך געבויט לגבי דאווענען, מיר איז זייער שווער, כ'מיין אוודאי די ראשונים זאגן אזוי אונז גיימיר נישט אוועק פון די ראשונים, און ס'קען זיין ס'פשוט אמת סתם אזוי במציאות, אויב איז דא א פראבלעם פון צואה איז אויך צואה, אבער די ראיה פון די גמרא וואס וואס כ'מיין דא רעדט מען נישט קיין דא רעדט מען א דא רעדט מען מער אזא רפואה'דיגע ווען מען רופט עס אן, כ'ווייס נישט, זייער אינטערעסאנט, אקעי ר' אלעזר אמר ר' אלעזר בן פדת זאגט אז. ער זאגט אז די חולי מרה גייט ארויף די מרה אויף די גאל, ס'איז אויך א זאך וואס מ'האט זייער שטארק דעמאלטס געהאלטן זייער שטארק אז די גאל איז א מורא'דיגע זאך וואס איז משפיע אויף די גוף, און תניא נמי הכי זו מרה ולמה נקרא שמה מחלה זו מרה ולמה נקרא שמה מחלה שהיא מחלה לכל גופו של אדם, דבר אחר מחלה ש83 חלאים תלויים במרה, און וואס דאס איז די גמטריא פון די ווערטער מחלה, און כולן, זאגט די גמרא יעצט, יעצט צינדט דאס די גמרא צו די ענין פון פת שחרית, כולן פת שחרית במלח וקיתון של מים, און רש"י זאגט אז כל לשון פון יין, זאגט רש"י, יא, איז. איז און די שאלה איז פון ווי האט רשי גענומען כל שכן פון יין, ווי נעמט עס רשי? ס'איז א שיינע זאך וואס רשי זאגט אז וויין ס'איז געשמאק צו מאכן א לחיים יעדע צופרי, אבער ווי נעמט עס רשי? די גמרא זאגט די גמרא זאגט דאך פת פת שחרית במלח וקיתון של מים, זעהן פון טשעבינער רב אז ס'איז על פי די גמרא אין עירובין, די גמרא אין עירובין דף ס"ה טייטשט וברך את לחמך ואת מימיך, זאגט די גמרא דארט מימיך מיינט וויין, בקיצור לויט די גמרא ממש קומט אויס אז רשי ממש קומט פון די גמרא אין עירובין ס"ה. אקעי, איז פת פת שחרית במלח וקיתון של מים מבטל זיינען מבטל, די גמרא גייט עס ברענגען כאילו די מורא'דיגע, אזוי ווי כ'האב געזאגט די גמרא האט די גמרא איז עוסק בדרך כלל אין און דאס איז א ברייתא, און די ברייתות זענען עוסק אין רפואה מונעת, בעיקר זענען זיי עוסק אין א געזונטע לייף סטייל, און דאס איז א חלק פון ווייטער די מימרות פון א געזונטע לייף סטייל ווי אזוי א מענטש זאל לעבן, יא, עס זענען זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, שלשה עשר דברים נאמרו בפת שחרית, דרייצן זאכן, דרייצן סגולות, obviously האבן זיי געוואלט משכנע זיין די עולם צו עסן פת שחרית, יא, יעצט איך וויל נאר זאגן, די געדאנק אז אז די ס'איז דא א צייט ווען געוויסע מיני עסן ווערן געגעסן איז אנגענומען היינט אויכעט, יא, נאר וואס דען היינטיגע דייעט זאגן זיי מ'זאל עסן פרוכט זאל מען ערשט עסן צופרי, לאמיר זאגן, איך געב א דוגמא, סאו ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין געדאנק וואס איז מוזר. יעצט צו זאגן אז היינט זאל איינער זאגן אז היינט איז healthy צו לערנען א פת שחרית, נישטא צו רעדן דא אזעלכע, איך האב געהערט אמאל איבערזאגן בשם דער בריסקער רב ר' וועלוול אז ר' אז ר' אז ר' בערל סאלאווייטשיק איז געגאנגען אויף א diet האט ער אים געזאגט אז קענסט אלעס גיין אויף א diet אבער פת שחרית קענסטו נישט עסן. איך פארשטיי נישט פונקטליך, איך פרעג אים אביסל, איך פארשטיי נישט פונקטליך כאילו פארוואס האט ער גענומען די זאכן ווי אלס אן הלכה און נישט געלערנט אז די זאכן זענען א חלק פון חזל'ס knowledge פון רפואה וואס די גאונים און מהרש"ל זאגט שוין אז אונז גיימיר נישט נאך די רפואות פון חזל און נישט ווייל זיי זענען נישט ווייל יעדע זאך האט צו טון נישט קיין ס'נישט קיין הלכה למשה מסיני די זאכן פון רפואות פארוואס פארשטייט ער אז ס'ווערט אבער אסאך מאל האב איך די קשיא צו מיך אליינס און פארוואס עס איך נישט דעמאלטס קיין פלייש מיט פיש צוזאמען? תירוץ איז אבער למעשה היינט שוין געווארן הלכה געווארן הלכה, סאו ווייס איך נישט ווי מען נעמט די ווי מען נעמט די ווי מען נעמט די ווי נעמט מען עס צום באנק ווי איך האב יעצט געזאגט פארשטייסט וואס איך מיין? כ'בין נישט קלאר אבער איך האב יא למעשה ווייס איך די פרי מגדים איז מאריך און מאריך אין שולחן ערוך און אורח חיים איז זייער איז מאריך די די ענין פון פת שחרית און די פרי מגדים זאגט דארט אז. ער זאגט דארט אין סימן קנ"ה, קודם זאגט ער אז, דאס איז מאוד אינטערעסאנט ווי ווי בעצם זאג אזוי, די גמרא געבט הנהגה רפואית, אבער די פרי מגדים נעמט עס שוין אויף נאך א level, ער מאכט עס שוין אזוי הלכה'דיג אזוי ווי, ס'איז א חלק פון די, כ'האב נעכטן געשמועסט, א חלק פון די פראבלעם איז אראפגעשריבן, ער מאכט עס אזוי הלכה'דיג אז ער זאגט שוין אז ס'דארף זיין, ס'דארף זיין א שיעור דווקא כביצה, ער האט שוין א שיעור אויף דעם, אז כביצה. און און נאכדעם זאגט ער אז דארף זיין דווקא חמשת מיני דגים, און דווקא חמשת מיני דגים, יא, און נישט, און דאס האב איך געזאגט, דער בוטשאטשער רב, אינטערעסאנט, בוטשאטשער רב זאגט ניין, ס'איז נישט דאס, זאלסט אין יעדע זאך וואס איז מזין משביע די נפש האדם, ער זאגט אפילו טרינקען קאווע זאגט ער מיט מילך אדער מיט צוקער אדער מיט האניג איז צו דבש אשביעך זאגט ער, און דא מיין איך מיינט ער די נקודה, ער זאגט בעיקר מיין חזל צו זאגן די נקודה אז זאלסט עסן צופרי, אז דו עסט צופרי און גלייך צופרי נאכן מען ענדיגט דאווענען גייסטו עסן, איז עס א גוטע זאך, זיי האבן געהאלטן ס'איז געזונט פאר די מענטש, אבער פונקטליכע זאך וואס שטייט פת, איך מיין ער זאגט עס איז פשוט, די נקודה איז די שביעה, יא, צו גיין זאגן אזוי ווי עד כדי כך אז ער ווייסט אז עס שאדט אים פאר זיין diet אבער שטייט פת שחרית, איך ווייס נישט, זאג איך. וואס? יא ווייס נישט, אבער אבער למעשה, זאג איך האב געהערט אמאל פון שם בריסקער רב, איך ווייס נישט, okay, על כל פנים איז זאגט די גמרא שלשה עשר דברים, וואס? קענסט יעצט גיין פרעגן. נאכאמאל? שלשה עשר דברים נאמרו בפת שחרית, איינס איז מצלת מן החמה, ס'העלפט די מענטש זאל נישט ווערן ניזוק פון די זון, מן הצינה פון די קעלט, מן הזיקין פון די פון די פון די מ'האט געשמועסט פון די וויירוסעס פון די פון די לופט, מן המזיקין פון די שדים, מחכימת פתי, ס'מאכט קלוג א מענטש, ווייל ווען א מענטש פאסט נישט איז ער מער מיושב, אדער מער קלוג, וזוכה בדין, ס'מיינט נישט אטאמאטיש, פארשטייט זיך אויב ער קען געווינען, אבער דעמאלטס קען ער גוט אראפברענגען זיינע טענות, יא. און אויך ללמוד תורה, צו לערנען תורה, ער קען יעצט לערנען תורה, ללמד, קען לערנען פאר אנדערע, האט ישוב הדעת, דבריו נשמעים, ווייל ער ווייסט וויאזוי צו איבערגעבן, גוט deliver ן, און וועגן דעם אז ער לערנט מיט ישוב הדעת, תלמידים מתקיימים בידו, ואין בשרו מעלה הבל, ער שוויצט נישט, און אויב ער האט תאוות, איז אויב ער האט געגעסן צו פרי, איז נארמאל, איז נזקק לאשתו, ער דארף נישט צוקומען צו אנדערע, אינו מתאוה לאשה אחרת. והורגת כינה, ס'הארגעט worms וואס געפינט זיך אין די בני מעיים, ויש אומרים אף מוציא את הקנאה, און מכניס את האהבה. בקיצור ס'איז זייער, די גמרא האלט זייער שטארק ווי איינצופירן די נקודה, די גמרא וויל זייער שטארק convince ן איינצופירן די נקודה. ופת שחרית. אמר ליה רבה לרבא בר מרי, מנא הני מילתא דאמרי אינשי, ווי ווייסט מען דאס וואס מענטשן זאגן, שיתין רהיטי רהיט, 16 מענטשן לויפן נאך, ולא מטו לגברא דמצפרא כרך, זיי קענען נישט זיי קענען נישט דערגרייכן דעם מענטש וואס האט געגעסן פת שחרית. יא, און וואס איז די מקור, אמרו רבנן חכמים האבן געזאגט, השכם ואכול, גיי פעדער דיך און עס פת שחרית בקיץ מפני החמה, אז זאלסט נישט ווערן זאלסט נישט ווערן ניזוק פון די פון די היץ, און בחורף מפני הצינה. אמר להם, דאס שטייט אין פסוק, אז שטייט אז די גאולה העתידה שטייט, לא ירעבו ולא יצמאו ולא יקום שרב ושמש, יא שרב מיינט די קעלט ושמש, לא יקום שרב ושמש, כיוון דלא ירעבו ולא יצמאו, זעט מען אז ס'איז תלוי זה בזה, ווען מ'איז געגעסן און מ'איז דעמאלטס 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 געשעט נישט דאס, יא שוין, איז איז אזוי זאגט די גמרא, אמר ליה את אמרת לי מהתם ואנא אמינא לך מהכא. שטייט אין פסוק, ועבדתם השם אלקיכם וברך את לחמך ואת מימיך, ועבד השם אלקיכם מיינט וואס? קריאת שמע ותפילה, זו קריאת שמע ותפילה, דאס איז עבודת השם, וברך את לחמך, דאס הייסט קריאת שמע ותפילה, וברך את לחמך ואת מימיך, איז פת פת במלח וקיתון של מים מכאן ואילך, והסירותי מחלה בקרבך, יא, והסירותי מחלה בקרבך. זאגט די גמרא נאך א הלכה, אמר רב יהודה לרב אדא משחאי, רב אדא משחאי איז געווען, זיין ארבעט איז געווען ער האט געמעסט קרקעות, איז געווען, איז געווען זיין דזשאב, פלעגט מעסטן קרקעות, א מענטש האט געקויפט קרקע, א מענטש, ער איז געווען א, דאס איז געווען זיין דזשאב, איז, אונז האבן געהערט דאס, אונז האבן שוין דאס געזען אמאל אין עירובין דף נ"ו עמוד ב', דארט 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 אויך געשטאנען, ער פלעגט מציין זיין די תחומי העיר, האט ער מציין געווען, וויאזוי רופט מען עס אן אין ענגליש, איינער וואס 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 וויאזוי רופט מען עס אן יואלי נאך? ענגליש נישט דערמאנען, אקעי, איז איז. א סורוועיער, א סורוועיער, יא. איז איז לא תזלזל במשיחתא, זאלסט נישט מזלזל זיין, איך לערן ווי רש"י, ווען דו ביסט ווען דו זאלסט נישט מזלזל זיין מדייק זיין דיין מדידה, סא וואס? ווען ווען ביי קרקע, ווייל דכל פורתא ופורתא חזי לכורסא מרישקא, אפילו א קליינע שטח, א קליינע שטיקל, איז ראוי צו קענען לייגן עפעס א געוויסע מין געוויקס, וואס איז זייער א משובח'דיגע געוויקס, מילא, דו קענסט נישט מוותר זיין, זאגן אה בערך, ניין, עס דארף זיין פונקטליך. אמר ליה אדא משחאי. ווען דו גייסט, ווען דו גייסט ארבע מאות דאניגרי, די פיר אמות וואס די בעלי שדות רוקן אפ פון די אמת המים וואס פירט צו זייערע פעלדער, זלזל בה, דאס קענסטו מאכן בערך, דארפסט מאכן, קענסט מאכן בעין יפה, אבער די נהרא, די ארבע מאות וואס איז אפגערוקט פון די שפת הנהר, וואס דארט ברענגט מען פון די גאנצע שטאט, יא, ברענגט מען וואסער, נישט נאר צו זייער זאך, לא תמשכנו כלל, זאלסטו בכלל נישט, מאך עס די פונקטליכע זאך, מאך נישט קיין עומק דעתך סתם בכלל, פארוואס רבי יהודה טעמא דרבי יהודה ארבע מאות דאניגרי לבני אניגרא, איז העכסטנס אז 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 מען לאזט נישט גענוג פיר אמות איז עס קען איינפאלן די קרקע, אקעי ס'איז פאר די יחידים, אבער די נהרא דכולי עלמא מילא יעדע איינער מילא יעדע איינער קען האבן שאדן פון דעם דארף מען זייער וואטשן אויף דעם אז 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 ס'זאל טאקע זיין קלאר אפגערוקט און נישט מאכן אזוי בערך'דיגע חשבונות, פיין.